masalo e oso o le la o le amiotonu lona ituaso. Faafetai na au i lou tautai poloai i le malie toa na tuua fula na nofoaiga. Avatu lou mamato e laauli a le malie toa. O e te tumatagi olo e tapui lana pele o Samoa. Ola ana rosa a le moni o Sami ni se tama o tina. Toe lupe ko mulilu o ne se mo o le isi fo'i lena. Ma le o kalakina mo se telesio e atoa i le toafa. Ua logo Samoa i le faalea tua o le tofa. Ua le pole oa a o le alofa moni a Samoa. E faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ao mai e otogi. O tatou sui ua fili tupe toa finau mo tatou tofi. O le aumai ma le lapata'i le amafale ia moni lona tasi. A o le tomuso e ia moni le fealofani. Malo e tolu, 11 le lua o ai e momoli mai le mau o Samoa ua tatau ona tasi. O le faitogafiti ma le oa o la faasausi i fai le amiotonu e fiafia tele ai le Alii. E faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ao mai e otogi. O tatou sui ua fili tupe toa finau mo tatou tofi. O le aumai ma le lapata'i le amafale ia moni lona tasi. A o le tomuso e ia moni le fealofani. A o le tomuso e ia moni le fealofani. Fanoano ai, fano le loto e, fai mai ua tena ton mai pe ai le fano. E fanoano ai, fano le loto e. Hello. Ia ou te tulai lava ma le ava ma le migao, solituiga ai le tupua ma le malae i niu a pai nei. Faafio mai ma tala mai aao le paia o le faigamalaga. Afio lau Afioga i le Taitaifono aemaise o le Laulau-a-Fono. Ae le gata i lea o sui mamalu o le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lea foi e susu le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafaletuluia ma faafalelemalu le afioaga o le Falefaoalii ma le Gafa o Fiame ma le Tamaitai, le mamalu i le saofaiga a Leulumoega, aemaise foi le paia o Aiga. Le aso ma le faamoemoe le afio mai ma tala mai ao. Matou te alofa ma faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Afifio maia, maliu maia, susu maia ma tala mai o ao, aua le faamoemoe o le tatou Vaega Faaupufai, aua le itumalo nei o Aiga ma Leulumoega. Talofa, talofa lava. Ia, e i ai le manatu o lea ua fetaui fola i sa o tupu. Ia, e manatu foi, ia, tulou Nuuapai nei, ia, o le maota e puipui e Leulumoega ma ona too. Na i ai lea o le lagona, ia, ua masani lava Samoa i ana tu ma ana aga. O le a se taimi ona fai lea o so matou tala, aua lo tatou feiloaiga i lenei aso. Ae manatu, o lea ua tapena Tama Faasau o le lagi, aua lo tatou va tapuia ma lo tatou Matai Sili i le lagi. Ona faapea lea, ia, lau susuga i le Taitai o le Sauniga, e susu maia. O le a tatou tapuai i le suafa o le Atua le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. O le lalolagi ma mea ua tumu ai, o le atua laulau ma e o nonofo ai, o a le Alii ia. E faaleaogaina e le Alii o taupulepulega o nuu ese. E faaiuvaleina e ia mafaufauga o tagata. E tu le pule a Ieova e oo i le faavavau. O le pule a lona finagalo e a le tu, e a le tu, e a le tu lava. Amuia le nuu ua atua i le Alii. O le nuu ua filifilia e ia e fai ma ona tofi. Ina pepese atu ia i le Alii outou o e amiotonu, e ona lava i e ua amio sao ona vivii atu ia te ia. Le Atua Agaga Paia ia malie ia te oe lo matou nonofo atu i lou mamalu. Se i lagi au vii, se i matou talotaloa lou lelei, ma se i o matou faalogo i lou siufofoga, i le suafa o Iesu. O le a tatou pepese i le Atua. Ina vivii tatou nei i lena faia i tatou o le Atua lava ia. Ia tatou faamanuia. puai, ia matatau i tatou nei, ia ifofo i mana faufau i le o pule ia i tatou le tupu o le faavavau. Amu, amu, ua lava ia, leai se ia tupu ai e leai sona uluai e soifua pea i ia ia matatau i tatou nei, ia ifofo i mama faufau i le o pule ia i tatou le tupu o le faavavau. Ou te tulai i outou luma i lenei ituaso e le molimoli atu se mafaufauga faaleagaga, ae ua ou tulai e momoli atu le Afioga Tutasi a le Atua Soifua. E malosi le Afioga. O taimi nei, e le o ni taimi faigofie i se failauga faaleagaga, aua e gase uma lava le faalogo a tagata pe a mavae le 12 o taumafataga o le aoauli. So let me start with two stories. Na o ae alii e toalua o Mataio ma Siritao e tolauapi i le vao. Ua taunuu i le nofoaga na la filifilia ona to lea o le la faleie. Ua oo le afiafi ua inu nai a la uaina ma fai le la taumafataga ma fai le la evaevaga, ia ona momoe lea i le po. O le tulua o po ma ao ua ala ae Mataio ua vaai ae luga ae tau lana vaai i fetu o le lagi. Ia ona tau fagufagu lea, Silitau, Silitau, ala mai, ala mai. Ia ua ala mai Silitau, fai atu Mataio, vaai ae i luga, o le a le mea ua e vaai ai? Fai mai Silitau, ua ou vaai atu i fetu o le lagi. Ia fai mai lea o Mataio, Silitau, o le a le feau o momoli mai e fetu o le lagi? Ia ona fai mai lea o Silitau, A, e tusa ai ma le faamatalaga a i latou o e o lo o latou suesuea le vanimonimo, o lo o fai mai fetu ia te au, o lo o i ai isi paneta o le kalakia e le o iloa e mata. Ae tusa ai ma le faamatalaga a i latou o e suesuea le vanimonimo, o lo o faailoa mai e fetu o lo o i ai se faatulagaga aoao o le Iunive. Ae tusa ai ma le faamatalaga a i latou o lo o suesuea le tupuga o mea ma le matafaioi ma le mamanu o mea, o lo o faailoa mai e fetu se mamanu matautia e i ai sona faamoemoe taua. E tusa ai ma le faamatalaga a i latou o e vaaia tala o le tau ma valoiaga, o lo o fai mai fetu e la lelei le aso a taeao. Ae tusa ai ma le faamatalaga a i latou o faia faiva faamataupu silisili, o lo o tau mai e fetu, e i ai le na faia le vanimonimo ma fetu o le lagi. Mataio, ae a oe? O le a se feau o tau mai e fetu ia te oe? Silitau, tuai e valea tele, ua gaoi e le tagata le tafaleie. Moral of the story. Sa Matau ma Falelatai, o le a le mea o e vaaia ia Samoa? Look, what do you see? A o le a se feau o momoli mai ia te oe? A o le taua o le taimi o lo o tatou i ai o le sao o le vaai, sao le mafaufau, ne i mea ane ua tatou falala i le faamatalaga a lea vaega ma lea vaega ma lea vaega ma lea vaega, ae tatou le iloa ua gaoia le tatou faleie. Tala lona lua, ua fai le aoga Tusi Paia i Faataoto a Iesu. Tulai lea o le faiaoga ma fai atu i tamaiti aoga i le alii o faipule, faipule, faamatala mai le tala i le Faataoto i le Samaria agalelei. Ia ona tulai lea o faipule ma faamatala le tala i le Samaria agalelei. Sa i ai le isi tagata na malaga mai Ierusalema e agai atu i Ieriko. Na pau o ia i le vaotuitui ona tutupu ae lea o vaotuitui ma fetinaina ai o ia. Ae na alu pea o ia ma fetaui ma le tupu o Seepa ma avatu le tupu o Seepa ia te ia tupe e tele. Ona oso lea o ia i le kariota ma ui atu i lalo o le laau o le tapeneto ma lavea ai lona ulu i le lalaau ma tautau ai. Ona aumai lea e Oreva ia te ia ana meaai ma vai inu. Ona aia lea e ia falaoa e lima ma i'a e lua lau. O le tasi po ou moe o ia e sau lana ava o talila ma oti lona ulu. Ona pau lea o ia i le ele papa ona tulai ae lea ona amata lea ona timu i ao e 40 ma po e 40. Na lafi o ia i le ana ma ola i se Akelise ma Melivao. Ona alu atu lea o ia i fafo ma fetaui ma le auauna ma fai atu, sau ta talisua faatasi ma au i lou fale. Na uma le talisuaga ona alu lea o ia i Ieriko na vaai ae i luga ma ia iloa atu le tupu tamaitai o Iesepela o lo o nofonofo i le faamalama ma ataata mai ia te ia. Ona ia fai atu lea, lafo mai lalo. Ona latou lafo mai lea, toe fai atu, toe lafo mai lalo. Ona latou toe lafo mai lea i lalo, faafitu na fulu ni fitu. Ona alu lea o ia i le faletalimalo ma nofo ai. Ua fai atu i tagata faigaluega, amuia e faatupuina le filemu. Le fesili lea o le faiaoga, se i sii i luga lima o tagata e manatu o le manaia ia o le tala faipule i le Samaria agalelei. Ia ua sii i luga i lima o le isi vaega. E fai atu, se i sii i luga lima o tagata e manatu o le sao lea o le tala i le Samaria agalelei. Ia ua sii foi i luga lima o isi vaega. Se i sii i luga lima o tagata e manatu se i toe tau sailiili ia se i iloa po o le a le tala moni e uiga i le Samaria agalelei. Ia e toatiti e na sii i luga o latou lima. Toe fai atu lea o le faiaoga, ia se i sii la i luga lima o tagata e le kea pe sao pe sese le tala i Samaria, pau o le mea ia maua sana falaoa. Ia ona toatele lea o tagata na sii uma i luga o latou lima. A e le iloa le tala i le Samaria agalelei, e te sii lima la i se tasi o vaega ia. Moral of the story, truth sets us free. O le upu moni na te faasaolotoa tatou. Sa Matau ma Falelatai, Samoa o lo o faalogologo mai i le tatou faigalotu. Ua tele tala fatufatu o nisi o lo o faapena ona siilima, manaia ia o le tala. O nisi o lo o siilima, a o le sao la lea o le tala. O nisi foi o lo o manatu, se i tatou toe fesilisili po o le sao lea. O nisi foi o tatou, e le kea lava po o fea e tifa i ai le mea, pau lava le mea o le laualo ma le tama i le lagi. Ua tatou i ai i le taimi a o tatou faasaga atu i le filifiliga a le atunuu, we want truth. Truth sets us free. Now, lua fesili taua e fola ai le Afioga Tutasi a le Atua. Fesili mo outou sa Matau ma Falelatai ma Samoa, ma le fesili mo Vaega Faaupufai, HRPP, SUP ma le tatou Vaega Faaupufai. Le tupu moni Iesu e na o o e e a le pule tonu le pule e ola i le tupu oe o tupu ina. Faitaulaga ma faia au fea au o oe le tupu sili le pule faavavau o le Malo o le Malo o le Malo e mamalu o le Malo filemu o le Malo o le Malo o le Malo e mamalu o le Malo filemu. Malu e lou agaga i lau Afioga tutasi lenei aso mo au auauna ia, ma faaaloalo mai lou lima i le faalualuga o lenei afiafi, ina ia iu le viiga o oe i le suafa o Iesu. Amen. Ia, toe mai se patipati tele lea mo le susuga i le faafeagaiga. E manatu a fatifati upu o le tui fafau ma le tui vavau o Samoa, ona i ai lea o upu, e uliuli lava le moana ua iloa ala o i'a. E lafulafu foi le vaomatua, ua iloa ati a seu o tupu ma tamalii o le atunuu. E puaoa le lagi, a ua iloa fetu talimatagi ma fetu taiala. Ua paia Niuapai nei, susu ai le falefa o Usoalii, alaala Fiame ma le Gafa, alaalatai le Ulumoega. Ua paia Pata, e afio ai le falefitu o le Atitagigaloa ma le latou tama. Alaalatai Tupu faapea le mamalu ia Falelatai, Tula o Salogo faapea le vae o Nofoafia. O paia ia e tu ai Maauga ma Nuuausala, o le malae faitauia o le atunuu. Ae manatu o lenei vaega o le afiafi, o lea ua uma ona momoli lapalapa o malo. O lea ua tea mea i faletui e pei o upu e fai i le maota o Tuiaana, aua lo tatou vatapuia ma lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ona faapea lea, ia lau susuga i le faafeagaiga, ua se eleele le malie i vai le fia faafofoga a le taitai, faapea le mamalu o le Vaega Faaupufai. Ua sosolo ai le tino ua oo i le faiai faalumaga faaleagaga. Ona faapea lea, se na o matou omai ma le fefefe, a ua totoa o matou loto, talu ai upu faalaeiau o lenei aso. Ua maea ona pau le mavaega a le Malietoa. Fai mai Samoa e, tatanu ia outou paia ma outou mamalu. ae ave paia ma mamalu auā faafeagaiga tau i le lagi. Fai mai e tali lau sua i le susu o le Malietoa, avatu ma le susuga e te laei ai. Faapea lea o so matou tala, e le mafai e so matou upu ona tauia le galuega fita. Lotou faafalelemalu auā le alei o le vao nupo, ma Ututausili le vai o le ola, auā le paia o Samatau ma le Falelatai ma le paia o le tatou itumalo. Ona faapea lea, e le mafai so matou upu ona totogi outou galuega, ae ua na o se meaalofa faatauvaa e tuuina atu e talamasineia ai lo tatou faasagaiga i lenei taeao. Ona faapea lea o se tala. Lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, ia, o lau meaalofa lea mai le Afioga i le Laauli a le Malietoa faapea ma le Vaega Faaupufai. Ia, lau Susuga i le Malu Livingstone Toelupe, $1,000. Ia, faafetai foi i le tapuaiga, ia, lau Susuga i le Faafeagaiga, ia, le Aso Fitu o le Toe Afio Mai, ia, $300. Lau Susuga i le Tiakono Toeaina, Tiakono Katoliko Samatau, ia, o lau teutusi lea. Ia, o le faafeagaiga EFKS, ia, o lau teutusi lea. Ia, lau susuga i le Epikopo, o lau teutusi lea. Ia, lau susuga i le Tiakono Katoliko Falelatai, ia, lau teutusi lea. Ia, ona o le matou vaega, ia e tele lava ina alolofa i mafutaga faapenei. Ia, lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ia, ua agalelei mai le Afioga ia Niumaana Auapaau Mulipola, Sui Fofoga Fetalai, ia, Niumaana, ia, faamalulu atu. Ia, Niumaana, ia, mo le Taitai o le Sauniga. Lau Susuga i le Tiakono Katoliko Aperamo, ia, masalo lau susuga, ia, o le lupe faalele a Aiga Malosi, ua maamaau le susuga ia Mulipola, ia, $300. Ia, lau susuga i le Faafeagaiga Tau i le Lagi a le EFKS, ia, mai le Afioga Fuimaono Vaitolu Ofoia, ia, lau Susuga Julius, ia, $200. Ia, lau Susuga Tiakono Aperamo, o le Faafeagaiga Katoliko o Samatau, $200. Ia, tauaao ai le Afioga ia Gaseata Tanuvasa. Ia, mai lava ia Tanuvasa, Agaseta Vaililo, Aana Alofi Nu.3, mo le Tiakono Manupolemalu, ia, Katoliko Falelevai Falelatai, $200. O meaalofa Fata Ryan Schuster, le sui tauva o Sagaga le Usoga, mo le Taitai o le Sauniga o le Lupe Faalele a le itumalo ma le Afioaga o Malie, $500. Ia, le Afioga ia Pauga Teomatavui Leiataua, o le sui tauva mai Vaimauga 1, ia, e tauala i le Susuga i le Epikopo po o le Peresetene o le Siteiki, $200. Ia, e i ai nai meaalofa ia o lea sa tuuina mai mo le Taitai o le Sauniga, ia, e tauala mai i le Afioga ia Anae Leuatea, ia, faapea Anae Taeoalii, ia, masalo o alo ia e faasino i le Afioga i le Taitaifono, ia, e $200. Misa Anae Asalemo Taeoalii, ia, faapea le alo fanau, ia, e faasino i le Afioga i le Laauli a le Malietoa, ia, o le susuga ia o Ipunesea Anae Taolii $100. Ia, e tauala le foai ia Misa Asalemo Anae. Po o le sao lea foai? Ia, masalo la mo le taitai o le sauniga. Ia, faamalulu atu ona e le o manino le tusiga mai. Ia, e mo le taitai lava o le sauniga mai ia Misa Gafatasi, ia ma le Sharian Anae Taualii, ia ma alo ma fanau e faasino i le Afioga ia Polataivao, ia $100. Anae Iakopo Anae Taualii, ia alo ma fanau e faasino i Polataivao Fosi, ia faapea foi le faletua ma le nofo a alo e $100 mo le susuga i le taitai o le sauniga. Ia, o le $100, ia, e mai ia Misa faapea Anae Taualii, ia, $100, ia, aua le susuga i le faafeagaiga. Ia, mai Fiu Faaolatane Ponifasio-Vasa, ia, o le sui faaolioli o Palauli 2. Ia, e tauala le foai i le susuga i le faafeagaiga, ia, le lupe faalele a paia i aiga ma le gafa, faleupolu ia Safune ma Taulauniu, $300, susuga ia Julius. Ia, Reverend Julius EFKS. Ia, masalo ua maea atu lea vaega. Manatu ua mavae le atuava ma le atuvasa, o le galu lolo ma le galu fatioo, o le galu tai ma le galu fetaai, o le aupeau ma le sologapeau. Ua na ona faafua ae ua le fati. Manatu lea le paia o le tatou itumalo, ia, o se laolao lelei lenei e tuuina atu le paia o le tatou itumalo, ia, aua se ava faatali, ia, aua le faafeagai ai ma le Vaega Faaupufai, ia, ma le susuga i le Taitai. Tuu atu le avanoa. Faafetai atu i le fofoga o le aso, fai ma sui o le Taitaifono ma le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A na ou iloa au ou te alu e te sue i Malua. Ia lenei lava ua matamata ae fai lava mea a le aualii ia ma alu atu agai i i ae leai se mea e sau i i. Ia, faafetai tele. Momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Lea ua outou maamau e ala i le seleni paia lea, lea ua silamio le paia foi o le aufaigaluega totofi a le Atua, susuga i le Alii Toeaina, aemaise foi le paia o le aufaigaluega. Faaaloalo maualuga ua maamau e ala i le seleni, ia, o lo o sisila fofoga o le Atua. Mea ua faagaogoina lenei aso aemaise foi o tauaiga, ia, sa alolofa aua le faafeagai ai o le faafeagaiga a le Atua. Faatumu e le Atua. Ona i ai lea o le matou manatu, Laauli ma le paia o le faigamalaga, e talitonu lava le faamoemoe ua ao Samoa, ma ua atoa Samoa i le aso i Niuapai nei, aua le tatou Vaega Faaupufai. Mai lava le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula Nafanua, e i ai le matou manatu, o paia ma sa, o faiga, o mamalu foi o Samoa, o lea lava ua toai taunuu i inei i Niuapai. O le malae e ai tele ai upu e le liliu. Ona faapea lea o se matou faamatalaga, paia i aiga, le aiga Tauaana ma le latou Tama o Tuimalealiifano. Ia, o le matua ia Tonumaivao, tai i Vao Foigafalefia i aiga. Afio foi Fasavalu, o le matua Moepo ma lona aiga o Sa Lu ma Vaa i Peau ma Tama Tausala. Alaalatai galu e fa ia Falelatai ma le Tula o Salogo, tagata o le Vavau ma le Vae o Gofofia. Lea foi e afifio le paia o le Falefa o Alii ma le Gafa o Fiame ma le Tamaitai. Ae tainane le mamalu i le saofaiga ia te oe le Ulumoega o le Tumua. Ae a ni o matou gafa ma ni o matou paolo, o uo ma au mea mamae ua faatasi i le tupua ma le maota i Niuapai nei. Matou te aso atu vaimalu i puega, o tulaga ma aso faapenei le uluai feiloaiga e tatau lava ona tapena le tatou agatonu. Ae i ai le matou manatu e fai alofa, fai alofa atu. Ua alu foi le aso, ua faaaugagase le tatou Vaega Faaupufai. O lea foi sa outou feagai ma isi foi itumalo i totonu o le itumalo o Aana. Nai o le matou manatu, ia, o le tou, o le ava oso lea. Ua ao ai le paia o le aiga tauaana, Falefaolia o le Ulumoega ma Falelatai, ia, aua le faamoemoe pe a i ai se taimi o muamua, o le a faapena ona taliu le faigamalaga. Matou tala lea ma le agaga faaaloalo, o ava sa tofa i maota, moegai i laoa o le tatou itumalo, ia lea ua tatala aua le aso ma le faamoemoe. Matou tala lea, manuia lenei aso. Ava! Afai e mamala, sala ina mamala. Afai e mamaga, sala ina mamaga. Afai e lalapa, sala ina lalapa. Afai foi e lalaka, talosia e le lakalaka alafau, le lakalaka taulamalama, tulou. O le a ou le koli niu fitifiti, pe ou te taele faatamaititi, ina ne i pisipisi ona pisia lea o le vatapuia, le ua uma o taisi ma faamimili, tulou! Tulou le taeao ma le aso. O le a ou le faia la le agava a le tamaloa Vaimauga, a o le a ou faia le faiva o le tamaloa Aana, ina ne i vaipa lou gutu. Sopo le manuvale le fogatia o le ala le mafuaalii, tulou! Tulou! Tulou le oo tutu o le tai, tulou lou sa e tau mai tai. Tulou lau faafio mai, tulou lau faamaloulou mai, tulou ngā paka ma niu apai o tua mangu, manugu mangu o sala, tulou. Ah, le ua matamata nonofo le taeao liua. E pei o upu e fai le aiga tau e tasi o Samoa, o le fesili, o ai le aiga tau? Aiga tauaaga. A lea ua lele lipalipa aua ua lalafo laau o le soaga. Ua taoto faauku poto e pei o upu e fai i le maota nai Amoa, e lau i ula ae pou i toa ae lagi le salagiloa. Fai mai o le fale e lagi le salagiloa, ae fola i le matagiloa. O le fale e fola i le matagiloa, ae loko i puea i le tofaga lililo ma le moe gaofaga loloa. Tulou! Tulou, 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 tulou lava! Tulou le paia o le taeao ma le aso. Aua le afio, Tui ma Lealiifano Tama Tauaga. Falefitu o le atu Tagaloa. Afio Faasavalu ma Aiga, afio Lotoivao, Falefia i ai Aiga. Ae mamalu mai oe Galuefa ma Kula o Salogo. Liu mai oe Vae o Gofofia ma le mamalu ia Falelatai. Ae a le maualuga o le falefa usoalii Fiame ma le Gafa. Mamalu mai le saofaiga a le Ulumoega oe o le Kumua. Liua le vai o Siga Fakulua lea e ee atu le afioga i le Taitaifono, le susuga i le Laauli a le Malietoa. Afio atu le afioga i le Fofoga Fetalai, le susuga i le Palikele, Tuaau ma Fuamalu. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mai au a tama ma aiga, o aiga ma latou tama, le usoga a Tumua ma Pule. Tuau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae a aiga o le Falesefulu ma le Motusa, Fasuaga ma Tama Matua, Faatui ma Toto. Paia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Tuau ma Alataua, Saole ma le Launiu Saelua, Afifio ma Pu. Afio Laaugaamotasi, Faatui ma Tootoo, Tama o le Manuatele. Paia na, Lea ua titi togoa ma opoopo i niu apai fai mai na ai telea ai upu o Samoa ma le lalolagi atoa, mai le vavau e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Mapu ane ia i Niafane e lafo le taula i Malolo. Ae se i ou tautala i le faaaloalo, vili tonu le tao tologa i le niusiga, le faaaloalo le ua ou taulimaina. Le luma vasi, fua o faaaloalo ma fua o malo, fua o velevelega, avaava, ava o ipu, ava o le usu faaaloalo ma le alii taeao. Ava fai mai a sii e tale lona gafa. Ava mai le amataga fai mai le mau a le faletua masaga o le ava na tupuga mai le tama o Suasami avaava. Ava na ava mua ai le Tuifiti ma Atufaga, a o sau le tauasaga e saili le aiga o le tama. Fai mai ke taunuu i Tutuila le atuvasa, ko ai taunuu i Figao ma le atufolasa. Ava fai mai na tutu ae gase, e i ai le ava atugase na tolu ai ava i Safotu. Ae fai mai na alualu a le gafa o le ava, fetai ai ma uso na maua le malae niniva ina ua toe aoao le gafa o le ava ma lona aiga. Ava. Ava a tatasi fai mai na ia Tagaloa Alagi, o le ava na ulu ai patipati. Ava a talua fai mai na ia Kuiakuia, Kuiakuia aua le ifi ma tautolo i tua. Ava a tatolu fai mai na ia Lavea Safotu. Ava a tafā fai mai na ia Salamasina le uluai tupu tafaifa. Ava a talima Fai mai na ia Maopu ma Tutuila, aua le mamalu ma le malu i le lavesiga. Ava ava togo, fai mai na poupou ai le maota i le falemanogo. Ava ata fitu, fai mai na le taulagi ma le falefitu. Ava ata valu, fai mai na tufatufa ai faleata o le uluai ava saasaa. Ava atua ma tagata. Ava ata iva, fai mai o le ava lea na alofisa ai Malietoa o Itualagi. Ia ma le Tui Manua, le vaomaga e i ai le taeao o le tai samasama. Ava ata sefulu, fai mai na fofola ai e Gafanua ia Sua ma Malietoa, fai mai omai tali lagi, se ao o lo lua Malo. A o le ava silisili, o le ava lea ua tatou fesagai ai i lenei taeao na liu na lua. Fai mai o le ava na alii taeao ma usu faaaloalo ai Maria ma Maria le Matatala i le taeao sesegi e asi le tugamao o Iesu, ae o atu fai mai agelu faauta! E le o toe i nei o ia a ua toe soifua manumalo mai. O le ava lena fai mai na sau ma le savali o le talalelei mai Paka e momoli mai le feau i Niuapai, e tauala mai le feau ia Fiu le tautai fai mai le feau, Tele i ai! You are the chosen one. Sila matamata nonofo mai, pei o le upu e fai i le maota o le tauaga. Sila alofi, sila lea, sila agatonu. Lau Afioga i le Taitaifono, ua tala i le lua masii ma le faaaloalo maualuga. Lima lupesiga ua i ai, tolu makimaki mai Vasa, 30 ava atugase ua mago faalaa. Ao le malae, tele ua lava ma totoe le faasoa fiu. Ia, sau se tama e fai se pea. Oi. Ia. Aua ke vave tago le ava lea ou te le i fai atu. A uma atu loa nei o le kasa ua tatau. O le mau tauave a vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, faamuamua le lagi, ae fai mai le tala a si toeaina faifeau Metotisi Fogale o Gese e le iloa le tu e laki. Ava lea o le ipu aua le taitai o le sauniga. Koe a o se pea manaia loa. Ia, ava lea le susuga i le, ava lea o le ipu aua le susuga i le faafeagaiga EFKS. Ia. Sau se ua kalii e kofo le faifeau ma le ava. Ia, e i ai le isi tiakono le o oe nei te ua e misi manuia. Paia o le tatou itumalo, fai foi o faiva o pule o faiva o faaaloalo. Ava le o ipu aua le paia o le tatou itumalo. Faafetai i la outou faaaloalo maualuga, e ao i gau le faaaloalo. Ava lea o le ipu aua le afioga i le Taitaifono, le Susuga Laauli o le Malietoa. Ava lea o le ipu aua le afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Susuga i le Palikeli. Ia, tatou Vaega Faaupufai, aemaise le paia o le tatou itumalo, ona o Palauli lea ua oo i ai le faasologa o le faafaluapuluga, ia, e pule lava Palauli. Ava lea o le ipu o le afioga ia Leokalaki, le afioga ia Aiga Mituagai, o le ma tama ma le susuga ia Faaoleioga. Susuga i le Pule, Soua Laulelei, ava lea o le ipu aua le afioga i le Sui Taitaifono, afioga ia Toelupe. Ava o koe, o le a fai ma ava oso o le faigamalaga. Faafetai le mauava, faafetai le faatoa ia outou manuia. Ia, paia o le tatou itumalo, ia, lea ua maea ona fetalai ava le fetalaiga ia Fiu. O lea o lo o puipuia le tootoo o le malae i Vailoa, ia, aua Puleono i Salafai. Manatu Mano lea sa e faatamasoalii i lenei vaega o le aso. Na i ai lea o le lagona, ia, masalo o le a faaauau fuafuaga a le tatou mafutaga. Ae masalo e le tioa a saasaa le sagalala i Fogaa ina ua ea le faiva ma to manu ia Paiatea ma Paialala, mafua ai le vai tofuola nai Tuamasaga. Manatu o lea ua alii taeao le paia o le tatou itumalo, ona i ai lea o se lagona, ia, e le mafai ona tuua le faaaloalo i le susuga i le Taitaifono faapea le Vaega Faaupufai. E pei ona ou fai atu, i se taimi amuli faauma lea o tatou tala ma upu. Ae paia o le tatou itumalo, ia ua saunia e le susuga i le Taitaifono ma le paia o le Vaega Faaupufai, ia, aua le ava o le alii taeao o le tatou itumalo, ia, $1,000. E i ai le lagona ua leva ona outou fia faafofoga i savali o le filemu i lenei aso. Ae manatu foi, na pau lava lea o le lauga o lo o outou fia faafofoga i ai. O se saunoaga a le susuga i le Laauli a le Malietoa. A lafa lafa tuna o le tama a Tauaana. O le anae, o le lupe matasila, o le misa, o le nanai, o le tama o le eleele. Ona faapea lea o lagona, o le a tuuina atu le avanoa i le susuga i le Taitaifono e fola le fala aua le tatou mafutaga. Ia, lau susuga i le Taitaifono. Ia, susu maia ma tala mai ae. Manuia lau sausaunoaga Fatamalii. Ou te tulai i le ava ma le faaaloalo tele e tatau ai i le malutauee o le paia faatafafa o le malu, aemaise foi le afio faatupu o le Atua o lea ua maea ona tatou momoli lapalapa o Malo. Ua malialagi ai le aniva faafuagalu o matagi, aua lea ua e tupu le tufuga o le mataisau o tausamaaga, ina ua maea ona e faalele lupe o le talalelei ma le lauolive o le faaolataga a Iesu Keriso. Tatou sunui laia o taua, ae tatou ave le faamanu i le Atua o Ia ua tatou maua i ao ma iu o Malo. Ua faamalo malele, ua faamalo le fetalai, ua faamalo le momoliina maina o le Afioga Tutasi a le Atua. O le a ou le toe asaina le ogasami ua uma ona e asa Livingstone, ae tau ia ina ou asaasa i tai tafola, fesootai ai vai mai mauga ma vai mai vasa o le galuega mamana a le Atua ua tatou fesilafai ai i le manuia i lenei taeao fou. O lea foi e faavailele ou uso a ositaulaga i so o se fatafaitaulaga, o outou o lo o outou tutuina le lamepa e soifua ai tagata ola uma i le ola e faavavau, aua le Atua ma Lona finagalo i lenei olaga tatou te ola ma soifua ai. A o le feau o le taeao ma le aso, matou le toe faafuluina, pe matou te toe paepaeina faatupe o taulafoga. Aisea? Ua e masani i ou faiva alofilima. Leaga o oe o le futu na tupe ifo, tupu ane, tupu ifo i eleele o aiga o tupu o Samoa, aua Malie ma le Vaitoelau. Faasino i ai le na na faia le faavae fou o le atunuu o le Malietoa ma lana Maliega. Le a taoto paia faale-lalolagi, ae tatou o e aumai le Atua, le faavae papa o lo tatou atunuu. Faafetai lou faamanatu, faafetai foi lou faailoa, ua matua oo i totoga ma ua ū lava tau i le pau. O paia o matamata nonofo, tainane maota o aiga e fia, paia o laoa o fetalai o Falelatai seia oo mai i Niuapai, o paia e tumau. Lo tatou itumalo pele Falelatai ma Samatau, e lagona le faatauvaa i lenei aso. Aisea? E nofonofo pea ma vaai i lo outou paia ma lo outou mamalu maualuga ma la outou faaaloalo ua outou talia ai matou i inei. Na ou sau ma lou popole, na ou sau ma lou fefe. Aisea? Ona e le i talia foi au muamua. Le faigofie ia taimi. Faigata, leaga ua avea oe ma tagata esea. Ui o lea, Faafetai i le Atua ua talia matou i Niuapai. Faafetai le tofa le falefa usoalii. Faafetai le gafa, Fiame ma le tamaitai, Maopu o le Tuiaana, Uni ma le avaganofoa ma lau fetalaiga Leulumoega. E i ai lava taimi o tagata ae sili le taimi o le Atua. Ae faafetai faapitoa i le aufaigaluega, na ou maua lava tala. Ana le mafai ona matou ulufale i inei, o le a matou ulufale loa i le galuega a le Atua. Ui o lea, faafetai tele le faaaloalo. A le fa o le usoalii, o la outou pule lea. E ui ina le mafai ona ulufale i matamata nonofo, ae ua lava ia Niuapai. Matou te malu ai. O lota nuu na te fanau ai. O lota nuu na ta ola ai ma ta tautua ai le olaga atoa. A ua avea a nei mea o polokiki ma mea ua fevaai ai sootaga o aiga. Ui o lea, ou te le i soona nofo i inei i Samatau i le ova ma le 20 tausaga. Masalo o le ala lea na tapena e le Atua. Tatou itumalo, tasi lava le mea na matou omai ai. Na matou tau atu, matou omai e tau atu, o le Atua lea e faatuatua i ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le Atua e ola ma e ola e faavavau. That is our God. Le Atua lena na matou omai i le aso lenei e tau atu i le tatou itumalo. Ia tatou maua le agaga faamagalo i le tatou nuu tele i Falelatai, ma tatou saili i lalo malo. O lou sau faalua lenei, na ou manao lava e oo mai le pule laa lea i inei, leaga e le i oo muamua mai i inei. O le pule laa na faamanuia i ai Samoa i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Po ua palapala ma matogitogi ona tino, ae matautia lana galuega na fai. Tatou itumalo, e le sau faalua se manuia o se tagata. A o le taeao ma le aso lenei, o le a fale i le fale o le Atua le loto. Tatou saili i lalo malo. Saunoa le Taitai o le sauniga, o le a le pulega tatou te mananao e pulea le tatou itumalo. Tatou o i le pulega e moni i le alofa ma tatou matatau i le Atua. A outou silasila i le anavatau na ua tufa atu, o le fua taualuga o le anavatau lenei. Muamua, ia tumau le talitonuga e faavae i le Atua Samoa, ma ia faatumauina le soifuaga faakerisiano. Lua, ia faatumauina tu ma aganuu mamalu a Samoa. Tolu, ia faamamanuina le pule a tagatanuu o Samoa. Fa, ia faaaloalogia le tamaliiaga o tagatanuu uma e puipuia a latou aiatatau. Lima, faamanino tiute fai a tagatanuu uma o Samoa. Ae le i faia se upu i le pepa lea ua tufa atu, ua ou manatu e fai atu muamua se tala ona o le mea lea ua tupu i si o tatou atunuu. O le faamai o le fiva ponaivi o lea ua maliliu alo ma fanau a le atunuu. 5 alo ma fanau a le atunuu lea ua maliliu. Tala mulimuli na aumai ananafi. Ma le savalivali agai le 3 i le 4 afe tagata ua aafia. Ua ou manatu ai, ave le faamuamua i le mea e tatau ona fai le faamuamua. Ua faaaoga ai lenei feiloaiga ma le tatou itumalo e avatu ai se feau faamalosi i le tatou itumalo e uiga i le soifua maloloina. Ona o lo o taumateina, tatou te toe oo foi i le faalavelave na tupu i le misela pe a tatou le vave fofo le mataupu. O lona uiga, ua tatau ona tutu faatasi uma Samoa atoa i le togafitiina o le faamai ponaivi e amata atu i le aso. Matou te valuvalusia ai o alafau i le tatou itumalo. Se taimi ona saunoa lea o le Afioga i le Alii Fomai ia Aiono Ekeloma o le sa avea ma Pule Sili o le Soifua Maloloina. E avatu le timaiga faasoifua maloloina e lapatai uma ai aiga uma ina ia malu fanau o lea ua amata ona aafia. Matou te le iloa pe toafia nisi o le tatou itumalo ua aafia. A ua matou manatu, matou te omai e tamua le fesoasoani e tuuina atu i outou aao. Matou sauni ai, vailaau nei ua matou omai ma matou ma mea uma e tufatufaina atu i aiga ua amata ona aafia alo ma fanau ma gasegase o le tatou nuu nei. Tainamu fesoasoani aua le malupuipuia o le faamai ma le pipisi i le tele atu i isi tulaga ma le faamoemoe ina ia fai se laveai aemaise tulaga o le puipuia o le sosolo atu o le faamai o le dengue fever mo le tatou atunuu. Sa faapea foi ona matou foaina nei tulaga uma faameaalofa i le paia o le itumalo o Aana Numera 4 lea faatoa uma mai nei. Ae ona o le tatou itumalo e le o i totonu o le tatou faigamalo, matou te le oo foi la matou valaau e ala i la outou fono faavae e maua mai ai se fesoasoani mo lenei taimi. A o le fesoasoani ua mafai ona matou tuuina atu, e amatamea ai tele i ai lea e fesoasoani i le tatou itumalo aua le faalavelave. A pea lea, ou te valaau atu i lau susuga i le alii fomai, sau e fai sau upu, sau e fai sau tala po o le a le ituaiga fautuaga ma mea uma e agai i ai le tatou itumalo ina ia taofiofia ai le pepesi o le faamai o le dengue fever. Lau susuga Iono, susu maia. Ia, e faatalofa atu i le mamalu ua aofia i le tatou Maota i lenei aoauli. Faafetai foi i le Taitai o le Vaega Faaupufai o le tofa ae ua maua ai lenei avanoa e fai ai se folasaga ona o le faataua o le mataupu lea ua tupu nei i le tatou atunuu. O le dengue fever ua atoa tausaga o i totonu o Samoa ae sa laitiiti lava e le i tele. In fact, o Fiti ma isi atunuu pei o Toga, e tetele ai le pipisi o le faamai lea i masina ua tuanai. Ae o le masina lea ua tea atu nei ma le masina lenei ua amata ai matua pipisi le dengue fever po o le fever ponaivi i totonu o le tatou atunuu. Lea ua ova i luga ma le 2,300 tagata ua faamaonia e maua i le faamai, na maua i le faamai. Toatele nisi ua toe malolosi, ae paga lea, o lea ua maliliu le fanau e toalima ona e mafai ona severe le faamai lenei. Tele lava tagata e mafai ona recover, a o isi e le e matua mamai tigaina lava. O isi foi e mafai lava ona maliliu ai. O le mea la lea e tatau ona faataua ai, aua a tatou le faia se mea i le taimi lenei, o lona uiga e alualu pea lava i luga le faamai lenei, ma e toatele foi nisi o fanau e toe mafai ona toe maliliu ai. Tatau la ona tatou call to action le tatou communities e fai se mea. O la foi ua faasalalau mai le soifua maloloina i lenei taeao i le message lava lenei, ia faamama tatou siosiomaga, tape le namu. Aua foi o le namu lea e mafua ai le a foi le faamai lenei. E alu atu le namu, a tui pe u se isi o la e maua i le mai, ona sau loa laia tui pe u foi la nisi o le aiga, ona maua ai lea i le faamai. Ia afai la o la e momoe uma se toalima pe toasefulu tagata i totonu o le fale, e mafai lava le namu lenei e tasi ona u uma tagata uma nei ma mai uma ai lava i le dengue fever. Ia, just imagine la a faapea la o la ua tele namu nei o la e aveina le vairasi lea i totonu o le tou itumalo, o lona uiga la, o le a toatele foi nisi o le tou itumalo e mafai ona mamai ai. Lona uiga la, a le faia se tatou galuega i le taimi lenei, e atili ai lava ona toatele le tatou tagata e mamai. A tatou faia ni galuega i le taimi lenei, e oo atu i le isi lua pe tolu vaiaso ua faaitiitia le foi lenei le endemic lea po o le outbreak lea. O le mea la lea, e talosaga atu ai i le mamalu o tatou itumalo, ia tapena ma faamama le siosiomaga, tuafale, tafafale, atonu o lo o tele ni tini apa, tini fagu, ia tini popo o lo o i ai le namu. Ua manatua foi la, o isi lapisi o la e i lalo o moavao. Lona uiga, e tatau ona faamama foi ma vao, aua e maua atu i ai i ina, o la foi e i ai isi lapisi o la e tuufua ai namu. Ma o le isi mea, le fala foi lea teufale, o la e maua ai i ina, o la e i ai le vai i totonu e ola ai foi le namu lenei. O lea la e talosaga atu ai i le tatou itumalo pe mafai ona faatamaia foi le laau lea, ona o la e ola i totonu le namu. A faatamaia ma faalaitiitia le fanafanau a namu i totonu o vaivai nei la e lepa solo, o lona uiga la, faalaitiitia foi la ia foi nei le faamai. Ma o le isi mea e tatau ona tatou puipui, tatou puipui e i ai moa e foi e fai ofuli maoumi pe faga le spray foi lele e taumafai ia aua ne i sau le namu u oe. Aua o le namu a u oe, o lona uiga e mafai ona e mai. O lona uiga la e tatau ona faaaoga ia mo sprays na, ia ma oo foi i le po faaaoga le tainamu e momoe ai i totonu, ia aua ai ne i uina se tamaitiiti po o se isi i le namu. Ia o mea uma na o le prevention, aua manatua foi le prevention is better than cure, a, e foi nei o le puipuia e sili mamao i lo le togafitia. Ia, ma o le isi la mea lena, a mai loa le tamaitiiti, e silafia lava e le tinā ua faaletonu le tamaitiiti, ua i ai le fever, ua le ai, ua foi nei ua faasuati, ua ua na o le taoto e le minoi, ua matua mai le tamaitiiti. E tatau ona ave le tamaitiiti lenei i le falemai, ave vave i le falemai le tamaitiiti. Aua le fofo i le fale, aua ne i vaai ni vailaau faamolemole, e ave le tamaitiiti i le fale, e foi nei i le falemai, vaai le fomai, aua o lena e sefe ai le ola o le tamaitiiti lenei. Ia, o le mea lena e talosaga atu ai i le tatou itumalo, po o se isi lava e faalogoina ua gasegase, o i le falemai aua e mafai ona sefe ai le tamaitiiti. Ia, o le mea la lena, toe summarize atu, o le faamatamaia ma o mea o la e fanafanau ai tatou namu, ia faaeteete ma taofi le uina o le tino o le namu, ia ma vave vaai se fomai pe a mai se isi. Ma le faaaloalo lava. O le taeao nei na faaoo uma atu ai ia le fesoasoani i nai aiga e toalima lea ua fano alo ma fanau nei i le taeao. A o le taeao nei, ia, lea ua faaoo uma mai ai nai mea e amata ai le fesoasoani mo le tatou itumalo. O mea masani e masani ona tatou faaaogaina soo. O mea e tutuli ai namu ma maota ma laoa, o tainamu e tofafa ai ia ma faaasu namu e tutuli mamao ai namu i afiasesi. O le faamoemoe e tatau ona amata nei. O le agaga moni lava lenei na ala ai ona faavae le faavae na amata mai ai le tatou poloketi fau fono faavae i totonu o itumalo. Aua foi po o le a lava le mea e tupu faafuasei, a o i ai le maopoopoga o le va o le Malo ma le itumalo, ua mafai loa ona fai loa e le toe faatali. Le ala lea o le mafuaaga fai ai fono faavae uma e 51 i le atunuu, mai le Mataleipata seia paia Falealupo, o le auga tonu lava lenei o le mafaufauga lena. E aumai ai e le Faigamalo le fesoasoani ma le seleni e fai i ai la outou pule faasoa. Po o a mea e tutupu, tou te le toe faatali i Apia, aemaise taimi o faafitauli, taimi o mala faalenatura e i ai tsunami ma mea, taimi o faamai faapenei. Aua foi e le omai le soifua maloloina i le taimi lenei na o latou e fana uma le atunuu. Ae a galulue faatasi le pule mamalu a alii ma faipule ma le tatou fono faavae, e tasi lava le taimi e fai uma ai mea i le taimi e tasi, ma vave ai loa ona foia faafitauli tetele faapenei. Ia, faamalulu atu lava i le tatou itumalo, o le aso lenei, o le aso le anapogi o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na matou anapogi mai lava i le ta o le 5 analeila i le vaveao. O lenei lava e le i tala le anapogi. Malie pulele ua matou mau. O ia matou. Ia, tatou aiga faatuatua, amata ane loa i moli na ma apu na. Ae pei ona ou fai atu soo ia outou, e le na o meaai e ola ai le tagata. Tatou omai nei, o au ia ua ou lava le lauga a Levi. O mea e tatau ona ave i ai le faamuamua a le tatou faigamalo. Muamua, ia tafiesea fualaau faasaina uma i le atunuu. Lea ua outou silasila i ai, Falelatai ma Samatau, ua matua malaulau faafitauli nei i totonu o le tatou atunuu, ma ua agai ai ina tele faafitauli sa tatou le matauina i ia aso. Na amata ai ona tatou vaavaai i le fesopoai o upu ma tala, o tu ma aga ma amioga, aemaise amio paaa tupulaga talavou, ua latou le iloa se mea leaga ua ese le mea ua feaveai ai o latou mafaufau. Lua, ia tafiesea sauaga mataga i totonu o aiga uma o Samoa. Tatou vaavaai i lenei vaitau i le tele o faafitauli i le va faafeagai ai o tama ma tina, uso ma tuafafine, o tama i fanau, ua matua alu i luma tulaga o soligatulafono. Tolu, ia toe faafoi le nofo fealofani ma le fetausiai o le atunuu e ala i le gagana faaaloalo e fesootai ai. Lea ua outou silasila le tatou itumalo i le mea ua oo i ai lenei vaitau ma felafolafoaiga i luga o api o foliga ia ma le Facebook. O ai e mafai ona fo alamea? Tatou te fo alamea lava tatou i le mataupu lenei pe afai tatou te tutū faatasi ina ia foia lea tulaga. 4. Ia faamalosia le malu o le atunuu ma le auaunaga a le Matagaluega o Leoleo ma Matagaluega uma o lo o i ai le matafaioi o le puipuiga o le malu o Samoa. 5. Ia faamalosia ma faatumauina le sootaga o tagatanuu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. 6. Faamalosia le soifua maloloina ma le aoaoina lelei o tagatanuu uma o Samoa. 7. Ia faatumau le ola atinae ma le ola le faalagolago o aiga uma o le tatou atunuu. 8. Ia faatumauina ia aua ne i toe tagofia siitaga o lafoga ma ia faatumau le lē toe totogia o lafoga a faifeau. Le tatou itumalo, ou te manatu ua nofo fale ia Satuiamaa le faamoemoe o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le fesili na aumai ina ua savalia Samoa i le 2021, o le a se mea e tatau ona tatou faia e vave ai ona sui le atinaeina o Samoa? O le a le auala vave pito i sili na lata mai ma lelei e talafeagai ai na vave na sui le tamaoaiga o Samoa mai le o le mea na tatou omai ai i le 40 tausaga talu ai. Tatou itumalo, o le tatou poloketi lenei o le miliona. E ui lava ina tatou le feiloai, futia ua sola ma aso ua alu. E ui foi e le i aumaia le faatuatuaga i le tatou sui na taumafai ai le afioga Susuga ia Pau Roy, ae matou te le i tuua ia tama le tatou itumalo. Sa aumai pea le faasoa i inei i le tatou itumalo, tusa lava pe sa le lagolagoina le faigamalo. O le taeao lenei, o le taeao fou lenei mo tatou uma lava i lenei aso. O ia o le tatou itumalo e amata mai matamata nonofo seia oo mai nei le paia o aiga, Falelatai, Leulumoega, o le taeao fou lenei. O a uma mea sa outou faatino i le tatou miliona lea na aumai, o le tatou poloketi amata. E i ai ona faafitauli, e i ai foi tulaga o luitau i mea uma sa tau amata ai. Aisea? Leaga sa o masalosalo, aemaise lava le tatou itumalo. Sa i ai le masaloga pe sao pe moi pe oo pe le taunuu. Leaga o folasaga uma na lea sa fai, e le tala sao Laauli e le oo. Ui o lea, o lea ua aumai i tua le tou $3 miliona. $2 miliona ua le oo mai fafo ona ua faaselemutu le faigamalo. Na e tou te silafia le mafuaaga ua faaselemutu ai le faigamalo ona o le a? Ua mato mau eseese i le ala. Asuasu atu Vaimalu Puega, Falelatai ma Samatau ma le tapuaiga a Tama Faaleagaga, ua leai se isi mea matou te tapa i ai. Afai ua va le fogavaa ma le maua se tasi i Tiafau, pau loa le mea e tatau ona fai o le foi mai i inei i le tatou itumalo. Foi mai i inei i le malaefono o le tatou itumalo se i tatou toe talanoa po o le a le isi mea e tatau ona fai. Ae afai sa e manuia le poloketi, viia le Atua. Afai foi e te le i maua se mea, onosai. Afai foi sa i ai ni mea na fai ae le taunuu, e le uma le faiaso o le Alii. Na e tou te faafofoga atu lava i taualumaga o le Palemene, na foi tou te faafofoga atu i upu lafo ma lauga a sui usufono taitasi. Pau lava le mea ia mautinoa, ia toafimalie le Maota. Aua ne i i ai se peau e laga, leaga e a? Faigata o tatou faia. E le o le tou sui usufono lea e tu atu, ae faigata la outou tapuaiga. Tumu le ava ma le faaaloalo, e le sii se upu, e tausi lava le va, ona o le a? O le mafuaaga lena. O lea ua fuafua ai e le tatou Faigamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, sii ai le tatou poloketi miliona mai le miliona i le $2 miliona. O le tatou itumalo, o le itumalo e tagi ona lima. O le itumalo saili malo, o le itumalo e le ola faalagolago. Aisea? Tatou feola mai lava, tasi lenei itumalo mau ia Samoa atoa. Mea mata, so o se mea, fualaau aina, fualaau taumafa mata, fualaau faisua, so o se mea. A tatou o foi i le popo ma le koko, ou te le fai atu. Lava ma totoe mai lava i mafafa e oo mai nei sualo na e tou te silafia. Sali le popo, tao le popo, tao le koko. Mea uma sa tatou soifua ma ola mai ai i aso. A ua aso nei, ua amo mai le kaga alaisa mai Apia. Ua aumai le kaga falaoamata. Aisea? Ua tatou ola faalagolago i meaai mai fafo. O lau lava lea taualaga, a o avea au ma Minisita o Faatoaga, le tatou itumalo, e le sau le isi tagata e aumai le meataumafa i luga o lau laulau. O oe lava ma lou olaga taumafai ma oe le tama ma le tinā e faia mea uma aua le manuia o si o tatou itumalo. O i inei le tatou itumalo sa saili atu ai le faatoaga o vaatalo e fia i ia vaitau. Aso ia a faatulaga malaga o vaatalo o i inei e tapena atu ai le 20 ma ona tupu container. 45 su container le vaa. Sa tatou avea pusa talo e leai se pusa talo e le faia tuga i inei. Aliki, pinati, sekoa, ia, ma nai faitotoa a nai ou matua sa tau fai atu ai le faatoaga i inei. O le tatou itumalo, o le itumalo galulue. E oo mai le aso, na e tou te silasila, o a mea pito sili na tatou tua i ai, o le popo ma le koko ma le ava ma mea aano ma mea uma sa tatou ola ai. O lona uiga o le tatou $2 miliona lea la aumai i le tatou itumalo, a aumai la outou faatuatuaga i le nofoaiga lenei, e $2 miliona i le tausaga. A uma le nofoaiga e $5 miliona, e 5 tausaga e $10 miliona. Mai le olo i mafafa e tau mai nei i Sualo, $10 miliona i le nofoaiga lea la alu nei. Tatou itumalo, ou te le i sau e faalala atu ni tupe ina ia outou oso ai le tulaga i le tulaga o lau filifiliga. A o le atoaga, o fea e fai ai lau filifiliga? Filifili i lou alofa ia te oe ma lou aiga ma lau fanau. Ma lau filifiliga e te silasila i le Atua i le mea e aumai ai le musumusuga i le tagata e sau e moni lona alofa mo le itumalo ma tatou uma. E le tau fai atu se tala a le tatou itumalo. O anafea na tutupu ai ia mea i aso o tatou matua? Sa i ai se taimi na sau ai le Malo e aumai se faila po o se sapelu po o se uilipaelo po o se fagavao po o se iliafi po o le a se mea po o se pa uaea po o se fao? Molimau outou, molimau outou. Ae a lenei taimi? Talofa e i nai o tatou matua. Talofa e i augatama ua fai i lagi le folauga. Na e tou te silafia, e le i aveesea foi le tofi mai nei i le tatou itumalo ia Aumua Ioane ma Manoo Lutena ma isi o e na o i Tiafau e tauave le nofoa. Tainane foi le paia o le Aiga Tauaana latou ia, Lupa Matasila Faamalaga ma Misa Foni ma ai uma latou. O le latou galuega lena lea ua tatou selesele i le taimi lenei. O lona uiga, o le tuualalo, e le tatau ona tatou faatamala i le lufilufiina o le tamaoaiga lenei. Aisea? O tupe a le atunuu. Ae mai le mau a isi Vaega Faaupufai, le a le mea e toe fai ai ia Fono Faavae ae le avatu loa tupe e tufa i lima o tagata? O le atoaga o le faamoemoe o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tatou talanoa i le atinae e tupu ma fua mai taeao. E le avatua nei le tupe e $500 lea i lou luma, uma nei. A ia e tilotilo i le $2 miliona lea e avatu ia outou i le tausaga, $10 miliona i le 5 tausaga, o le a le mea e tatau ona fai? E tatau ona toe fua atili mai. E le gata i atinae tou te finagalo ai, a o fua i aoaoga a le fanau, so o se atinae. Lea e le i mamao atu le tatou faleaoga lea. La e toe tau fai le tatou falemai i Siufaga na tatou o pogi i ai. Mamao le Ulumoega. Tau na tilotilo i le mea lena i le tatou falemai sa tatou feola uma ai. Tupu ai i lalo i o ma omai fai le leoleoga sa masani ai tamaitai o le itumalo. O le manuia o aiga, o le tasi lea atinae lea ua tilotilo totoa i ai le Vaega Faaupufai. O le a le manulauti? Ia manuia aiga. O ai e i le aiga? Tama, tina, fanau. O so o se tina ua faamanuia i ai le Atua, ua fuafua o le a sauni e maua le pepe fou, o i ina ua fuafua ai e amata ai faamanuiaga mo latou. Tonu o le manava o le tina i le 9 masina, fuafua e maua loa le tina i le maitaga, amata loa i ina le faamanuiaga mo tina o le tatou itumalo. E talafua vai, e vaai fua le fomai. Ona faasolo ai lava laia o le faamanuiaga lenei mo totonu o le 3 tausaga. O le mafuaaga o le 3 tausaga, o le 3 tausaga, o le taimi pito sili lea ona taua le soifuaga o le tamaitiiti laitiiti. Aisea? O i e amata ai ona sogisogi lona isu, pupula ona mata, faalogo ona taliga, ma vaai i le fou o le lalolagi lea tatou te i ai. Ae na ala ona tupu le mea lea o le 3 tausaga, ina ia fai ona tui puipui. Ia atoa ona tui puipui, ina ia puipuia ai ia mai le faamai lea ua tatou vaai i le aso. Faamai o le misela lea foi na tupu, aisea? E le i faia tupe tui a tamaiti. A o le mafaufauga na tupu ifo ina ua tupu le misela, ua tatau ona tatou faia se auala ia aua ne i toe tupu le mala lenei o le tele o tamaiti maliliu. A fanau le tina i totonu o le 9 masina, ona maua loa lea o lana tupe meaalofa muamua, $200 mo le tina ma le pepe. O le $200 lena faatulagaina e tapena ai le pepa fanau, o lona pepa papatiso ma lana pepa bapetema e tapena ai e savali i le aoga. Ma tapena ai faamaumauga faale-tulafono i lalo o lisi o faitauga o tagatanuu o Samoa. O le toatele o alo ma fanau e oo mai le aso isi nuu e le i ai lava ni pepa fanau a tamaiti. Aisea? E le o i ai le fesoasoani mo tina. O lona uiga e le gata ina ua matua vaai lelei tatou i totonu o le 3 tausaga lea, a ua maua ma lona lesitala faale-tulafono i lalo o faamaumauga a le Malo. I totonu la o le 3 tausaga lea, e maua ai lana penisione e $100 i le masina. 12 masina o le tausaga, $100, 1200 tausaga e tasi. 1200 tausaga lua, 1200 tausaga tolu, 3600 lana faamanuiaga i le polokalame 3 tausaga. Tuu loa i ai ma le $200 o le pepa fanau, ona maua ai lea o lana 3800. O le faamanuiaga lea, tina ma le faafofoga mai, ua fitoitonu lava i le tausiga o le tamaitiiti i masina uma. Aua ne i tuatua uma loa le tupe i lou lima le 3800 lea, ia ona agai loa lea i isi mea e le faavasegaina le tamaitiiti lea. E le faapea o se musu'a o se isi itu, a o tatou, ia, na ona pa'i lava le lima, ese atoa mea ua fai ae tuu le tamaitiiti lea e tausi. $100 i le masina, faatau ai lana fagususu, lana pepa susu, o ona diapers, wipers, o mea uma faale-tamaitiiti o le tausiga lea seia oo lava ina matua. 3 tausaga ua maea, ona ulufale loa lea o le tamaitiiti lava lenei, la faaigoa le tama ia Tauaana. 3 tausaga o Tauaana, savali Tauaana i aoga faataitai. Ou te le iloa pe fia ni aoga faataitai i totonu o le tatou itumalo. E i ai se aoga faataitai i inei i le tatou itumalo i Samatau? E fia? Faafetai. Tatou itumalo, ia outou alofagia le toe aputiina o le tatou aoga faataitai. Aisea? O le mau a le aupopoto o le taimi sili lea ona sao ai le aoaoga o tamaiti. Taimi o le muamua o le latou soifua agai i luga. Ma le mea lona lua, o lea e tau faapipii le matou talosaga i faafeagaiga taulagi uma a itumalo taitasi e i ai lo latou sao i totonu o aoga amata. Aisea? O tatou aoga amata i aso ia, o le aoga Aso Sa ma le aoga faifeau. O i ina tatou te aoao mai mea uma na tatou omai ai. E fai o le itu faaletino ma le poto salalau, a o le itu faaleagaga. O ai na ta le papa? Puna mai ai le a? O ai na feinu ai? O Niuapai. Tatou itumalo, o mea na ua tauau na solo i tua le aoaoga o tatou fanau. E tutusa lelei le o o le aoaoga faakerisiano ma le aoaoga faaneionapo. A o le manulauti atoa o matua. Faitau le Tusi Paia i lou alo. E muliaina feagai ma le faafeagaiga ma faiaoga o le aoga amata, a o oe, oe le tamā ma le tinā o lau fatuaiga tausi lea o le faai ma aoao. Aoao le tama e tusa i ona ala, aua a matua e le toe tea ese ai. O le aoga amata la lea ua tapena e le tatou Vaega Faaupufai a tulai mai ma faamanuiaina, e aooga fua uma tamaiti o le aoga faataitai o le aoga amata lea. Afai o fai ni tou lafoga i le taimi lenei ma totogi tou pili, e le toe faia mea na, e la tapena mai e le Malo. Lona lua, o le a totogi uma e le Malo faiaoga o aoga amata. E le toe i ai se tupe e toe alu a le itumalo i faiaoga o lea o le a tapena e le tatou faigamalo. Lona tolu, o le a tapena mea taumafa mo tamaiti uma lava o le aoga amata. O le isi lea itu taua tele i le taimi lenei, o le soifua maloloina lelei. Aisea? O le tele o tupulaga mu'amu'a i le taimi lenei, ua ese mea ua fafaga e matua. A le o le saimigi, o le kuisi, o le lole, o le sukalaki, ma isi mea faasaina ua faaleagaina ai le system atoa o le tamaitiiti fou lea na sau na o le susu lava o lona tinā sa taumafa ma maua ai lona soifua maloloina. A ua manatu le tatou Vaega Faaupufai, tatou Aiga FAST, o le a tapena e le Fono Faavae ia mea taumafa a tamaiti uma i totonu o aoga taitasi a le itumalo. Fai se faleai lelei mo tamaiti, tapena laulau nofoa, ipu, sipuni, naifi po o le a lava. Fai le umu kuka lelei e kuka faatasi meaai a tamaiti. O ai e kukaina? Omai uma matua ia e o e fafaga fanau i aoga i aso uma, omai outou e o e kuka lelei meaai a fanau. Ia aua ne i sau ai le tinā ia e toso lava lana papa i lona tulimanu ma fafaga na o lana tama. O ai lea e aoga i i? O outou alo ma outou fanau. Omai laia Faalapotopotoga a Tina, Komiti o Aoga, le Fono Faavae, fai faatasi le tonu po o le a le polokalame o le fafagaina o alo ma fanau. O le tatou atunuu e tumu i fualaau aina ma fualaau taumafa mata. Tumu i mea sa tatou ola ma soifua mai ai, ae a le taimi lenei? Ia, na o apu mai Niu Sila ma moli mai Ausetalia lea ua tatou aai ai. Fea tatou mago? Fea tatou esi? Fea tatou fala? Fea uma isi a tatou aano o mea sa masani ona tatou soifua mai ai? A o mea na, tatou te le maua ai se gasegase. Tatou te maua le tatou niu, le vai ma mea uma faapena. A uma le aoga amata a le tamaitiiti, ona savali loa lea i le aoga tulaga lua, le secondary ma faasolo i le kolisi. O le faamanuiaga foi lea e maua e tamaiti. E aooga fua, togi fua faiaoga, ia ma fai latou meatausami i le auala lava lea e tasi. Lea ua ou vaai atu e fou le tatou faleaoga. E fautuaina le taimi e tulai ai le tatou Fono Faavae, tapena le nofoaga e fai ai taumafa a fanau. Fai faalelei, aua e le toe i ai se isi mea toe motu e uma atu le augatupulaga lenei e faasolo mai lava fanau uma e omai lava o le mea lava lea e tasi. E le toe faia ni lafoga po o ni lesitala lea ou te faalogo lea e fai pea i taimi uma. Ua lava ma totoe le seleni lea ua faasafua mai e le tatou Malo mo aoaoga. O lo o i ai foi le tatou tupe lea mai le Malo, lea e silafia e outou ia Komiti o Aoga. O isi Komiti e lelei, o isi Komiti matuai faaletonu lava. O lona uiga, o le a aumai uma le tupe lea mai le Malo e ave i le Fono Faavae e faasoasoa lelei ia sao uma le faavasegana mo mea uma tau le aoga. O le tele o taimi i le taimi lenei, ua avatu tupe o le poloketi miliona taufau ai faleaoga. Aisea? E le mafai ona outou nofonofo pe a o atu ua pa le paipa, poloka toilets vaeatu le taliga o le sua, leaga ma tutulu. O lona uiga ua tatau ona tatou vaai i le auala e tuufaatasi ai auaunaga nei, Komiti o Aoga, Komiti o Tina, Komiti o Tama Tuai, omai e talanoa faatasi ma le Fono Faavae ma fai le tonu lelei mo tatou aoga. Mai le aoga amata, sau le tulaga lua, sau le primary, sau le secondary, tau le kolisi, o le mea lena e tatau ona tatou tutu faatasi e fai. Aisea? E le o i ai nisi tamaiti o nisi nuu o omai aooga i inei, o tatou tamaiti. O lona uiga e tatau ona tatou omai e aputiputi lelei ma vaai le tulaga sili ona talafeagai aua alo ma fanau. O tatou pulenuu ma sui tina, ou te iloa lea e tofu lava tatou, masalo pe fia. O lea e i ai le tatou, e fia tatou pulenuu, fia tatou sui tina? Tasi. Lona uiga afai o Falelatai, Pata, Siufaga, i inei, lona uiga e fa pulenuu, fa sui tina. O tagata nei pulenuu ma sui tina, faamalo mo le latou tautua i lenei fia tausaga. E le toe o i Apia i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. O le a omai e galulue i lalo o le Fono Faavae. E le toe aoaia mai tai e le Pulega a Tina ma Tamaitai e tatou sui o nuu ma sui tina. E leai. Tasi lava le leo e faalogo i ai, o le leo o le nuu. Leaga o le nuu na filifilia le pulenuu ma le sui tina, na omai lea e galulue faatasi ma le Fono Faavae ia fai lelei le polokalame o so o se atinae e talanoaina. Leaga ua i ai le mea lea sa vaavaai i le taimi lenei a o faagasolo le tatou poloketi miliona, ua amata ona i ai pulenuu ua amata ona le usiusitai i mea la e faasolo atu e le Fono Faavae. Ona e a? Ua masani lava latou pei o latou sa avea ma leo o le Malo i nei tausaga uma. O le taimi lenei, e le o toe faapena le tatou system lea o le a alu ai. Afai ua filifilia la outou tofi faipule fou o le Paeaiga fou, o le Taitaifono lena o atinae uma a le itumalo. O le Taitaifono foi lena na te vaaia uma le faataatiaga o le 14 o sui uma o le Komiti o le Fono Faufautua, atoa ai ma le toatolu o le aufaigaluega, a tuu atu loa la ma le toafa lea i totonu o le tatou itumalo, toavalu, valu pulenuu, valu sui tamaitai e faaopoopo. O lona uiga, e lalata le 30 le aufaigaluega o lea ua mafai ona fai e omai e fai faatasi le atinae. Ae totogi e ai? Totogi uma e le Malo. O tatou sui ia o le tatou Komiti Fono Faufautua o le tatou miliona, lea sa tau amata i le $300 i le masina. Lea ua faamoemoe a manuia le faamoemoe, sii i le $400 i le masina sui uma o le Komiti. O tatou sui uma pulenuu ia e toafa i inei, fa le tatou itumalo, fa tama, fa tina, lea sa tou faigaluega i lalo o le $300 i le lua vaiaso. O lea ua faamoemoe e sii tou totogi i le $400 i le lua vaiaso. A o le faamoemoe, o le tou omai e galulue faatasi ma itumalo, aemaise le faafoefoeina o le tatou Ofisa Fono Faavae. E ala ona manatu i le tulaga lea le tatou itumalo, ia faamautu le fono faavae i totonu o le itumalo. E le toe suia, ma e le mafai e se isi a malosi ona toe suia le mea ua matou lagona e faamautu ai le feagaiga a le Malo mai nuu ma itumalo. Pau lava le mea, o le pule mamalu a alii ma faipule latou te filifili pulenuu. Pule mamalu a alii ma faipule e filifili ia sui o le komiti. O le pule mamalu a alii ma faipule, tou te talanoa i atinae o le a faatino. Pau lava le matou tuualalo, faamautu, leaga lea o le tatou fono faavae lea tatou te lisi i le faleaoga. Ou te tatalo atu, tatau ona fai se tatou ofisa mautu lelei. O i ina tou te iloa ai e faaauau le tatou polokalame mo le isi fia sefulu tausaga. Aua o i ina foi e omai ai le Malo e asiasi i taimi uma. Peitai, e le taitai lelei ni mea pe a le mautu le nofoaga tutotonu o le vaega o le tatou Fono Faavae mo le tatou itumalo. Lea ua ou maua o lea e totogi pili o aoga Iunivesite. Faafetai, na ua maua le fesoasoani mo alo ma fanau. O le faamoemoe ola lena matua uma, mai le aoga faataitai se i kau i le kolisi, kau i le Iunivesite, ia faauu ma maua le galuega a le tamaitiiti. A uma le Iunivesite ua maua lana galuega, o lea ua tapena le tatou Vaega Faaupufai e sii le totogi amata mai le $3.75 i le $6 i le itula. Mo latou e fia faigaluega, ae mo latou e fia faipisinisi, ua tapena foi le tatou Vaega Faaupufai isi auala e amata ai pisinisi laiti mo tupulaga o lo o naunau e fai foi a latou atinae mo latou lava i le lumanai. Ua matua le tama o Tauaana, 60 tausaga lona matua, fai lona aiga, fai lona toalua, ua fanafanau foi. O le nofoaiga a Tupu muamua lena. Nofoaiga a Tupu e lua ua fananau lana fanau, ona faasolo mai foi lea i le mea lea na tatou amata mai ai. Mai le tina, maua le penisione le manava, maua le penisione le faasolosolo. O le cycle lena tatou te faasolo ai lava. Po o fea lava le augatupulaga muamua ma le augatupulaga lona lua, o le mea lava lena e tasi e faasolo ai. Taunuu le 60 tausaga, ia, ua fai mai isi itumalo, tau loa ona tapa le penisione i le 60. O le matou matau, se o le taimi tonu lea o lou malosi. Onosai, aua le fia tama matua vave. Onosai e faigaluega. Taimi lea o le malaulau o lou malosi atinae lou aiga. E sau lava lou taimi, e sau lava lou taimi e te oo ai i le mea lea e te naunau i ai o le penisione a le Malo. Ua sui le tatou tausaga penisione mai le 55 i le 65. O le tele o tagata lelei, fomai, leoleo, faiaoga, ua maimau le latou career i le vave faamalolo from 55 ae le i oo i le 65. O lea la, ua manatu, e sili pe a sii le tausaga i le 65 na faatoa tau lea o oe o le tagata penisione malolo manumalo. A o oe la lea e te fia vave matua, ua e naunau i lau tupe, e i ai lau penefiti e maua. O lau penefiti, e vaai fua lau fomai ma talafua au vai. Avatu si mea na e te on, e te on on atu ai ia le taimi lenei seia oo ina e aulia lou 65. A e oo loa la i lou 65 tausaga, ia ona tau loa lea o oe ua e tagata matua, maua lau $300 i masina uma. Tai $150 i le lua vaiaso. Umiumi lou soifua o le tama o Tauaana ua oo i le 70, ia tala loa lana $500 i le masina. Tai $250, $250 i le lua vaiaso. O le mea lea ou te faalogo i le tala lea e aumai i itumalo uma, o le itupa o tama, ua matuai le toa lava. Leaga fai mai le. le latou mau, o latou e muamua o. Ou te logofia le tama e le usitai i le tinā, o le tagata lena e muamua vave ona alu. Ae a e ava lelei i lau manamea, e leai lava se mea o le a tupu ai fua. O tatou tama, ana o le malo malo lava ma fia tama a, a uta loa tina tonu lumuki. Onosai. Onosai tatou itupa, na e tou te silafia. Tafio la i le lalolagi lenei pe a na leai le itupa o tinā. Ou te le iloa po o le a le ituaiga lalolagi e i ai le lalolagi o tatou. Ioe. Aua e malolo lava i fea ma fea ma faalele upu, na ona leai lava o tinā amata ona moe tautala. Tatou oo mai i faamanuiaga mo i latou e i ai manaoga tumau. Ua outou silasila mai i le tausala lea, o aga ia ua faatulaga e le tatou Malo, ia mafai ona siitia le tulaga o le vaaiga o tatou aiga o lo o i ai manaoga tumau. E i ai latou e fananau mai e po le vaai, e i ai latou e fananau mai e pipili, e i ai latou e fananau mai e le atoatoa le malosi. 2021 na tapena ai, e tatau ona fai se laveai mo i latou e i ai manaoga tumau. Lea na ala ai ona fai le tala, $100 i le masina. Taimi lenei, o lea ua fai le fetuunaiga e $300 i le masina lea la i ai. Ou te manatua si au uo i le tatou nuu, o Fia, o soifua Fia po o soi? Talofa e. Talosia ua maua sona tootoo ua mea lelei, ae le o le amo lea e masani ona setusetu solo ai. O lau tama salipopo lena. Talofa e. Fia, ia lea ua ou sau e aumai lau $300 i le masina. E vaai fua lau fomai, tala fua au vai, ma e tietie fua le vaa i Savaii pe a e fia tafao i Savaii. O lou itumalo, e matuai vaai faalelei lava tagata ia. Vaai lana ogaumu, vaai lana masini tamea, vaai lana, lana moega lelei e moe ai, i tulaga o tagata e manaomia manaoga faapitoa. Vaai ia mo mea o auala e alu i tafafao o lona fale, faatau wheelchair, faatau mea uma e gafa. Taimi lenei e le gata i ana faamanuiaga e maua i le tatou 2 poloketi miliona, ae maua lana $300 i le masina e fai ai tulaga ia. Aumai le isi Vaega Faaupufai, o le a fai le mea lea tau o le totogi o tagata o aiga foi ia e vaaia tatou tagata ia, pei o le mea e tau o le carer. O le carer, o le totogi ae nofo e vaai lau tama, pe te totogi ae nofo e tausi lou tinā. Tatou itumalo, vaai le manuia o le tausi matua i sola ma tatou. O ifo e fai le tatou mea masani. O le tatou tausi matua ma vaai tagata nei na tatou feola mai, o le manuia tuufaasolo lena, ma o le manava ola lena e manava mai o tatou matua ia e gasegase mo e tausimai, ina ia maua ai le manuia mo mea uma. O isi fuafuaga a le tatou faigamalo, ua tapena le $1 miliona mo le aai puapuagatia Samoa Victim Support. Ou te iloa o le tatou itumalo le isi itumalo lagolago tele i le mea lenei. O le faaitiitia o sauaina o tinā ma fanau. $1 miliona lea ua uma ona faatulaga e ave e fesoasoani i latou polokalame. $1 miliona e faaagaaga e fausia ai fale apitaga mo e lima vaivai. O le polokalame lea ua tuusao atu i le Ekalesia Aso Fitu Misiona i Lalovaea. Ou te iloa foi o lea e malosi le tatou Ekalesia nei i totonu o le tatou itumalo. E fai ai apitaga mo e manaomia le fesoasoani ia i latou e le tagolima. $1 miliona ua tuuina atu i aao o le Afioga i le Peresetene, ia na e tou te silafia le Peresetene o le tama fanau o le tatou itumalo. $1 miliona tuu i ai e tapena ai tulaga ia o fale manaomia, Susuga ia Sione Ausagi. $1 miliona ua tuu atu e faaleleia ai nofoaga mo e matutua. Logo i Pulotu i Savaii aemaise le nofoaga i Mapu i Fagalele, le nofoaga i Kosena, nofoaga i Tenese, ia ma nofoaga uma o faalapotopotoga o lo o i ai ia le tausiga o i latou e i ai puapuagatia, tamaitai Samonike ma latou uma, ua faatulaga ai le $1 miliona. $100 miliona ua faatulaga mo le faaleleia o pisinisi tau atinae tau faletalimalo faatoa amata. O tatou itumalo o lo o i ai nisi o nofoaga lelei e le o mafai ona faatulaga mo lenei taimi. $100 miliona i le 5 tausaga, 20 miliona i le tausaga e tasi. Faatulaga ai, o ai lava le tagata e manaomia ona fai ni ana atinae tau pisinisi, tagata tafafao maimoa mai fafo ma pisinisi laiti, o lo o maua le faamama-avega mo le tasi lenei o tatou atinae. $50 miliona i le 5 tausaga, tai $10 miliona i le tausaga, e faaaoga mo faatoaga ma pisinisi e siitia ai le oloa auina atu i fafo, koko Samoa, suauu popo, tatou talo mo le aveina atu i fafo, tatou fai, taamu, ufi, mea uma. $10 miliona i le tausaga, $50 miliona i le 5 tausaga. A la matua fai aiaiga lelei ia faafaigofie, accessible, ia mafai e tatou tagata ona o atu talosaga maua. $50 miliona o le a tuuina atu i le Faletupe o Atinae. E le fou le Faletupe o Atinae i le tatou itumalo, e le fou. Aisea? O le faletupe lenei na tatou sulusulu uma i ai i le taimi o le lelei o le tatou talo. Lea ua finagalo le tatou Vaega Faaupufai, $50 miliona e toe ave i totonu e toe faagaoioi ai tulaga tau atinae. Po o le a lava lau pisinisi e fai, po o le faatoaga, faigafaiva, alia, tatou na e lelei le tatou gataifale. Tatou foi o tagata fagota e le tau fai atu, na e tou te silafia. $50 miliona o le a fesoasoani mo le auaunaga o le eletise. Ae tou te silafia e tele ina pepe tatou power. O le mea lea, e mafai ona faatulaga ai aiga o lea ua o i uta i auala uta. Tatoso ai pou ia oo uaea i le mea e oo i ai le eletise o aiga taitasi. Tele o taimi nei, ia ua taugata leaga e le o i ai se tupe a le Malo o ave i le EPC. Tatou auala galue uma ia e tau fau, ia, e tatau ona faaleleia e toso ai le vai ma le eletise. $50 miliona le atinae o le EPC, $50 miliona le atinae o le suavai. Faapea ai ma le atinae le $50 miliona mo atinae malosi faafouina. $30 miliona ua faaagaaga mo tatou taaloga. Ua outou silafia o Samoa o le atunuu e le lelei loa le penitala a le tamaitiiti, okomeki lava le oso i le malae lakapi, po o le malae voli, po o le malae tenisi, po o le siisiigamea mamafa, po o le fusu. E le tau fesiligia le tatou itumalo i mea tau fusuaga, lena e tou te silafia. O i inei sa i ai foi le aufusu a le tatou itumalo. Sa i ai. Sa i ai foi tama fanau a le tatou itumalo na matuai logologoa foi o latou taimi, taimi o le masaga o le tama o Elia ma Elisaia, tiliga misa foi lea a tatou, ma isi mau tama fusu lelei o le tatou itumalo. Ia ua te i lava ua pepea atu lava faapea ua pei ni fusu a ni faafaafine tatou fusu. Toe atinae, toe tilotilo ma vaavaai. O le tupe lava lea e tasi, ua faatulaga ai foi le tulaga o le mea lenei o aso faapitoa sa tatou i ai i aso ia. O tatou sisigafua, ua te i lava ua faapeapea atu lava sisigafua a le atunuu. Sa tatou amata e 3 aso e fai le lotu, fai taaloga, fai fiafiaga, fai fiafiaga, fai mea uma sa masani ai le atunuu. A la le mea na i ai tatou, tele le sao. E pakapakatu mai loa le faili e Samakau i aso. Ia na tou manatua loa lea le tautua a le tatou tama ia Manoo sa tau ai le tatou au faili mai nei tausaga e tele. Ia, ma le mau faili sa i ai, peitai, ua te i lava ua tape atu lava ma o atu ma o atu ai lava. Aisea? Ua tatou le toe faia mea sa tatou masani ai. O lea o le a toe fai. Falelatai ma Samatau, o le a toe fai. O le a toe fai tatou failiga pu, o le a tatou toe fai, toe ta le tatou auatama lea. Tatou fautasi lea sa fai, toe ta le savali o le filemu mai tua i Matautu. Toe faatulaga mea sa tatou o ai e fai osiosiga ma fiafiaga ma mea uma, au savali, faleaitu, na e tou te silafia. Ae pei ua foliga mai ua faataua atu le laulaau o le teuila nai lo le tutoatasi o le atunuu. O le mea lea, tatou toe foi tasi a tatou te manatua le taulaga o tatou matua na fai. O le aso na tutoatasi ai le Malo o Samoa, aua le sailiga o le tatou Malo. Tatou eleele, ia, na e tou te silafia. O eleele uma nei e tau o eleele a le Malo lea i totonu o le tatou itumalo, ua tatau ona faamautu loa ma aumai le pule mamalu a alii ma faipule mo le tatou itumalo. Pe ua le tasi ua atulasi tatou feiloaiga Samatau. O lau upu na ou fai atu, onosai, e matautia le gugumi la e i ai mea i le taimi lenei. O le fuafuaga na fai, o eleele uma nei e pipii mai ia tatou i inei i Samatau i le Esetete, Siufaga i le Esetete, Pata i le Esetete, Matautu i le Esetete, e tofu le itumalo ma le tai 200 eka e vavae e tuu mai i le tatou itumalo. Peitai, ia na e tou te silafia, e le i faamautuina. O le a lava e tau apaapa mai lava le lima o le Malo ua lati le malosi foi o le tetee i na taimi ae ou te le i alu i totonu o le Palemene. Ae ua amata lava ona sau le fua e toso uma tuai'a o tatou e tau i Lefaga ma tau i lalo i Faleaseela. O le mea la lea, tuu mai le tou faatuatuaga, la ua amata mai oe Mulifanua, e uma uma lava ona aumai vaega eleele mo tatou pei o le mea lea sa talosaga atu ai foi le faasolo mai lava i Mulifanua, sau i Manono Uta, Satui, tau mai ia tatou i nei faasolo e tau lava i luga o le mauga i Mafafa. O le faamoemoe lena o a tatou eleele na ave i le taimi o le tautuaina o le Malo e o tatou matua. So o le taimi lenei, ia, ne i te i ua omai isi nuu galulue i totonu o tatou eleele. Tatou Tulafono, ia, e le tau fai atu. E le tele le fenumiaiga lea e i ai tatou Tulafono i le atunuu. Na sa outou silasila atu i le mea e vase ai le laina o le pule mamalu a alii ma faipule ma le aiatatau a le tagata e toatasi. Pili e tolu ia na fai nei, toeitiiti lava uma ona teuteu, lau, e teuteu auauai leaga e fai si tele o le mataupu. E ua uma isi teuteuga tetele, laulau tetele lea na fai, a o lo o faasolo mai pea teuteuga ina ia toe taoto lelei tulaga sagatonu eleele tau Samoa ina ia aua ne i mafai ona faatauina i atunuu i fafo. Na e tou te silafia, nei lava, nei lava, 2003, faatoa fua i le eleele lea na vevesi ai i luga o le mauga i Mafafa. Lea ua alu ai le 240 eka o le tatou nuu. Ae sa maumau iumaea lava le finauga o lena eleele. Faatoa fua nei ia 2003. Aisea? Ona ua o le tatou nuu lagolago le faamoemoe. Ae galo ai tupulaga fai mai mo le lumanai o le tatou Malo ma le atunuu. Ui o lea, finau atu lava ua ave lava le 240 eka lea. O se eleele tele. Ae tou te iloa e molia faafia ai maua ma lou uso a Salemo. Tatou te teena aua aisea? Vaai na punipuni mai a tatou matua i lenei fia tausaga. A faatoa fua nei e le 2003. Ui o lea, Ua uma ona ou talanoa ia i latou o la e fai a latou atinae. Avatu le tupe, o ese, toe faafoi mai eleele o le nuu. Aua e tagitagi pea toto o matua ma eleele nei. E le momoe agaga o tatou matua, o le fanua tanu uma la i luga i o. E le momoe leaga la latou te iloa auala na fai ai. Ui o lea, sau le taimi o le Atua faasaosao ai na mea. O nisi tulaga a le tatou itumalo, ia, e i ai lava le talitonuga o lo o i inei le tofa ma le faautautaga e tou te malamalama ai i le mea lea matou te taumafai e avatu. Na o le 3 tausaga tulai ai le tatou faigamalo. Na o le $3 miliona la outou tupe na sau i fafo. Toe $2 miliona la outou tupe e le i aumaia. A o le alofa o le Atua ma le taunuuga o le tatou galuega na fai e matautia. O le tatou tupe maua talu ona amata le tatou atinae i totonu o le 3 tausaga, e tatou te o atu i totonu o le faigamalo, na o le 1.5 piliona le atinae o le atunuu. I le taimi lenei ina ua maea le 3 tausaga talu ona faataavale, ua 3 piliona le atinae o le atunuu. O tatou tupe faaleoleo sa i ai, na o le 700 miliona. Taimi lenei, 1.5 piliona tupe faaleoleo. Tatou aitalafu na tatou atu i totonu o i ai, 1.2 piliona le aitalafu. Na o atu loa i totonu, tipi le tai 100 miliona e totogi ai, toe 700 miliona la e totoe. O le mea lea le tatou itumalo, e tasi lava le fatu o le anavatau lenei, o le alofa mo le tatou itumalo. Po o le a le utiuti o le faasoa, lea ua faaopoopo le tatou miliona e 2 ai miliona, fai si faamanuiaga tetele mo le itumalo, ae le mafai ai ona tuua le mea e tatau ona fai, e tatou te ola finau pea. O le ala lea, tatou itumalo, ua mavae atuvasa sa i ai le mea lea, e fai lava faiva o le Malo, fai latou. Fai lava faiva o le Ekalesia, fai latou. Fai foi faiva o le pule mamalu a alii ma faipule, fai latou. O le faavae papa o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia galulue faatasi itutino uma nei e tolu. O le ala lea, e manatu ai teu le va ma le Ekalesia i le mea foi na pisa ai na ave e le Malo le Ekalesia i Faamasinoga. Teu lena mea ma tapui aua ne i toe tupu mai e oo i le faavavau. Aisea? E tele le sao o le Ekalesia i le atinaeina o le atunuu. Le upu folafola ma le faaleagaga ma le faasaoina o agaga o le atunuu, o le fatu lena o le manuia o aiga fiafia ma aiga saoloto mo le lumanai. O le a le tiute a le pule mamalu a alii ma faipule? Tutu faatasi ina ia lufilufi mea lelei le tamaoaiga lea ua tatou faasaga e fai. Aua ne i toe i ai le mea lea, le pule la lea na saunoa i ai le Taitai o le sauniga, pule saua, pule soona fai, galue ma le fefe, fai ma le faaeteete. O le a le mea e oo i le mea lena? Tatou te le maua ai se atunuu ma se itumalo manuia. O le taimi lenei, o le taimi o le seleselega mo tatou ma le tatou augatupulaga. Ae mai fua mai fea le lelei? E mai mauga manuia o nuu. A ou manatu lava e maua se avanoa i uta i Matautu, ona ua avatu le faamatalaga ia te au e sa ona ou oo mai. Ae na ou manatu lava e le faia sou manatu i luga o le Facebook. Ou te manao e sau ou te faafesagai i tama o le nuu. Ui o lea, ia ua fai lou manatu e le a saili i lalo malo. Ae faafetai o lea e afio mai lo outou faletolu Tanumoa ma Falevaau. Afai e sala uta, ia outou alofagia tonu tai. Faafetai foi o lea e afio mai Misa ma le itu o le tatou nuu. Tatou tepa taulai le galuega a o tatou matua na fauao faupo ina ia malu le aiga tauaana. Aua ne i taitaia faai'a a matau, pe taitai i le ituaiga pule lena Tasi lava le mea lea ua i ai nei le mea e tau o le Afioga Tutasi, le Afioga Tutasi lea na saunoa nei i ai le faafeagaiga. O le Afioga Tutasi lena ua tatau ona tatou o e momoli. Ua uma taimi na o faigata ma puapuaga, o le a le tatou mea na maua ai? Leai se mea na maua. A o le tatalo lena ma le faamoemoe. Ia, sa ou fia oo foi lava se i fai se tuualalo i le tatou Tama a Aiga. E le lilo i lalo. Aisea? Samoa lea e silasila ma maimoa. Afai ta te malu i fale, ta te malu foi i fafo. Ui o lea, o le a lava pea le onosai. O le taimi muamua na ma omai ma Fiame le talia matou, o le taimi lena lea sa ou Sui Taitai ma ou Taitaifono. O le taimi lenei, tatou itumalo, lea ua ou foi mai ua tasi le faafitiga o leaga le Vaega Faaupufai, o au lea ua ou taitai. Ua fia tausaga o taumafai le tatou tama ia Misa Foni i le avanoa lenei. Na e tou te silafia. Na e tou te silafia. E le sau faatasi, e le sau faalua se avanoa o se tagata. A maua loa le i'a, tatou tutū faatasi e tali aua le manuia o le tatou itumalo. Ou te sau mai Savaii i isi ou aiga, e le aveesea lou tino, toto ma aano o le tatou itumalo. Ma o lau lea faaoloolomaau, tatou itumalo, tatou onosai. Lea ua outou silasila mai ua taialalo lava le i'a a Sa Saumani, aua tatou te faataumatatao. Fuata ma lona lou, o le tai foi ma lana tautai. Sau le taimi o le Atua e pupula ai le malamalama. E o le mea lea ua pupula ai le malamalama i inei i Niuapai i lenei aso. Ua talia aloaia le matou oo mai. Ia, o le a outou silasila loa, tatou itumalo, o le afio mai o le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Taitai, Sui Taitaifono ma lenei aiga, e 20 matou na totoe i totonu o le Palemene. E 20 le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, 15 le isi Vaega, 18 le isi Vaega. O le upu sao, sa le tatau ona fai se tatou faiga palota, leaga o lea e i ai le fulisia o le fuainumera e tauave ai le atunuu. Peitai, ua le o lea. Ua matou manatu ai loa, tausi le filemu, faataape le Palemene, ae foi ia Samoa e fai le filifiliga. E i ai le taeao ma le aso lenei. Ia, o le ala lea, 20 matou ia na totoe o faipule, ma le 31 o sui auai mai itumalo uma o Samoa, ua matou sauni e fai le osiga taulaga mo le faamoemoe o le tatou palota i le masina lenei, 2 toe 3 vaiaso i le aso 29 o Aokuso. Ae usi mai lau maimoa ma lau silasila, o le tatou Vaega Faaupufai fou lenei, o lea ua sauni a latou foe. Sauia! Patia! Alu! Faatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Alu! Itumalo Faleata muamua, tatou faafeiloai Manuleleua, Faletasala, Talitau, Savale. Patia! Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Pakolina Taeu. Alu! Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Taloa Louise James Sao. Alu! Patia! Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Mena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga muamua, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Pata Ryan Schuster. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Tatou faafeiloai i sui tauva o le itumalo Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, Pasi Poloa. Patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi numera 1. Patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i Aana Alofi numera 2. Ape Leulumoega Sofaia. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2, Taiono Aleki Ekeloma. Patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 3. Tuufaatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masane. Patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo o Aiga i le Tai, a ua paau Mulipola Alefatua Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo o Falelatai ma Faletau. Tatou faafeiloai i le Leai Kristo Aisane. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela. Patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi. Masina Lupe Pisi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata Muamua. Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2. Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva i le itumalo Siumu, Tu Anasii Leota. Patipati mai. Patipati mai mo le sui o Falealili Muamua, Toelupe Mauiautele Onesimo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai. Sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Taliilagi Beth Onisemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le sui o le itumalo Lepa, Tupua Ioane Tupua. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Aleipata Itupa i Luga, Taufua Tauā Edmund Taufua. Tatou faafeiloai i le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rodney Chang Tamasese. Patipati mai faafeiloai i le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai itumalo Anoamaa Muamua, Moefaauouo Julius Apui Tafunai. Patipati mai mo le sui o le itumalo o Anoamaa 2. Patia! Mata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo Leiu, Ioane Lamosi Telesio. I faatasi o tou ao, faafeiloai le itumalo Vaimauga muamua. Pauga, Teomatalui, Talalelei, Pauga. Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Patia! Tatou faafeiloai le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Patipati mai. Ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonu, Fuamoli, Amituanai Misi, e patipati mai. Ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga Samoa. Patia! 2025. Wait, wait. Patia! Alu! Patipati mai faafeiloai, sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 3. Laauli a le Malietoa, Molaitaivae, Leuatea, Molaitaivaofosi. Alu! Sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oleipola Taeu Masepau. Sui tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Sui tauva mo le itumalo Palauli muamua, faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Patia! Alu! Tatou faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera muamua, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faigato Sua. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga numera muamua, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o itumalo Faasaleleaga numera 2, Magele Sekati Fiaui. Alu, alu! Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 4, Tea Toala Peato. Patia! Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Faasaleleaga numera 5, Bui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga numera 1, Vaaoao Salu Alofo. Alu, Tatou alu! faafeiloai le itumalo Gagaemauga numera 2, Seuamuli Letuuga Fasi Toma. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 1, Lavea Laulauā Folasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga numera 2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui tauva mo le itumalo Vaisigano numera 1, Patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Tutu faatasi outou aao, faafeiloai sui tauva o le itumalo Vaisigano Nu.2, Tagaloa Leilua Tupou Apa. Faafeiloai sui tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le sui tauva itumalo Falealupo, Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Alo, Le alo. itumalo Falealupo lava, Seufata Eteuati Sulutolu. Patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taituape Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Muamua, Tilafono David Hunter. Patia! Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene Sosene. Patipati mai. Itumalo Palauli 2, Paola Tane Fiu Iona Pao. Alo! Pati mai! Palauli 2 lava, tatou faafeiloai, Fiu Paola Tane Ponifasio Vasa, patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Patipati mai faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Sui mulimuli mo le motu Salafai faafeiloai le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei Salafai. Ia, le paia e o le tatou itumalo, o le tatou aiga lena faatuatua i le Atua, Samoa ua tasi, ua tapena aua le faiga filifiliga a le atunuu i le aso 29 o lenei masina. O le paia ma le mamalu lea sa outou silasila mai ai, ia, o tama fanau uma a Samoa. O e sa galulue i tulaga tofi maualuluga o le Malo, faauluuluga o Matagaluega, nisi foi sa galulue i fafo i tofiga i fafo, faiaoga, fomai, loia, suetusi, tausitusi, ia, ma le anoanoai o isi o tofiga ma taleni o lea na foai ai e le Atua. E faapena foi tulaga tau le Ekalesia. O lo o i ai tofi aoao fesoasoani, o tiakono, tiakono toeaina ma latou foi o lea e tauavea tulaga tofi o toeaiina ma vaega uma o le Ekalesia. O le faamoemoe o le tatou itumalo, e faapena le valaauga o i latou na e talai le folafolaina o le Afioga Paia a le Atua. E le i soona fili tupetoa, na fili mai i tagata latou te ofoina lo latou ola e tautua le atunuu. Ia na tou te faafofoga atu i upu la e fai mai, se valea le FAST e le mafai ona fai se faigamalo. O le a taalolo ia upu, faatoa iloa lava le auro i le afi. Ae faamaualalo pea le loto o le tatou aiga, pau lava lea, ia, o ai tatou ua aumai le taulaga pati le paia o le Aiga Tauaana, ia tainane le Falefa o le Usoalii, ma le Gafa ma le Ulumoega, aemaise tatou patipati tele le tatou Vaega Faaupufai. O le a tatou foi ma le mama ua lomi ma le vaa ua goto i le faaaloalo o le taulaga pati e viia le Atua. E le gata i meaai faaleagaga, a o lea ua tatou vaai i le matalasi o le alofa tunoa. Manatua le upu a le Taitai o le Sauniga, o lo o faasavavali le Atua, o lo o faasavavali e le Atua tatou i le ala i Kanana. Tatou anapogi ma le tatou fono tatalo ia uma ane, ua e talitonu e le o tatou Atua tatou, a o le Atua mo Samoa, o le Atua e faavavau o lo o tapuai i ai le atunuu. O le mea sili lena, aua ne i galo, o le ao faaniutu i le ao ma le afi faaniutu i le po, a lea tou te vaai i ai, faafitauli mai lava i le taeao e po au fai. O lau oso foi i lau taavale i lau sau ananei lava lau sau, a ou vaai atu foi, ia ua toe fiki mai foi le isi faafitauli. Ae na ona ou faapea atu lava, I rebuke in the name of Jesus. Faasaoloto mai lou loto o lea la ou alu ou te faalogologo i le lauga a Livingstone e aumai se isi mea fou ma se isi mea malosi e toe poupou ai le faamoemoe o lenei aso. Faapea lea, o lenei faigamalaga na matou omai lava ma aumai nai a matou faletua ma tausi, o nai o matou taitoalua pele ia matou. Mafutaga a tina se i tutu ifo i luga po o i tatou. Fea lea tou te nonofo ai? Ia, tutu ifo i luga. Aua tou te tilotilo i le tulimanu lea le auleulumoega lea le pito lea. Tilotilo mai faafeagaiga, aua tou te tilotilo i le pito lea. O tama sasao uma tama. Faafetai mafutaga a tina. Ia, o le taimi lenei, ia, o le a avatu le avanoa i le Tofa ia Teleiai. Ou te le i sau e toe faafulu pe ou te toe faalupeina tupe o taulafoga ua uma ona faataatia ia Samoa, la outou tama fanau ma sana tautua matapalapala mo le tatou itumalo. Lona faaeaea ma le mea sa i ai lana sailigamalo i fia o le lalolagi, ae sa sa alu lava ma ave le igoa tauleleia o le tatou itumalo. O lea, Teleiai, ia susu mai, sau ia e fai se taupu i le tatou itumalo. Mai se tatou patipati tele, tatou sui faaolioli, Tofa ia Teleiai Christian. Ia, malo le onosai i le tatou itumalo, malo foi le lavapapale, ou te iloa ua vela le fala. Ia, e le umi se lauga leaga ou te le i sau ma se lauga. A o lea o le a fai atu lau faamatalaga puupuu, ia, aua o lea ua maua la outou agatonu i lenei aso e le Afioga i le Taitai. E i ai le lagona o le a ou le toe lotoia le lauti fatulalo pe toe ta i tua le tili e ua, pe toe tailia foi tulafana ma falo le afaloloa i lenei aso. E mafua i se a? Aua o lea ua maea ona fetalai Palauli, o le fetalaiga lea i le taulua, ae a le tupua ma le laoai i Vailoa? Fai mai tala a le atunuu, o lea ua maea ona teu i aso telitua e pei o le tala e fai i le tatau a le tamatane ma le faiva o le lagimalofie. Ma e i ai la le lagona, ia o le a faataoto paia o le tatou itumalo i le afio mai o le Aiga Tauaana, faapea foi ia le fetalaiga a Leulumoega ma le mamalu o le tatou itumalo i ona tulaga faalupe. O lea ua titi tonoa ma ua malu tauee ma tapuvae tasi i niu apai nei ai telea i ai upu e le liliu. E tolu lava vaega o lau folasaga puupuu lea o le a fai i le afiafi lenei. Muamua, o le a amata ona avatu ia galuega lelei o lea sa fai e le tatou poloketi miliona. Ma o le tatou poloketi miliona, ia aumai faatasi se pati o le faigamalo lenei o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua tu le faleaoga fou a le afioaga lenei o Samatau. Maea ona fai ona fale komiti, maea ona amata fai ona auala galue. O le tatou nuu i Siufaga ua maea le isi faleaoga fou. Maea ona fai o lona auala galue faatasi ai ma le tele o isi poloketi sa fai i le tatou poloketi lenei o le miliona. O le tatou afioaga i Matautu ua tofu uma aiga ma mea faigaluega vaeane le afiafi lenei. Ua saunoa manino ma ua saunoa maua ia le Afioga i le Taitai i le aso lenei. Ua siitia le tatou poloketi i le $2 miliona. Lona uiga, a uma le 5 tausaga, ua $10 miliona ia le tupe ia e faaagaaga mo poloketi a le tatou itumalo. O lau tatalo, e tolu lava upu a le atunuu lenei. Muamua, na o Neiafu na mele ai le toelau. Lua, e na o Afono na melea manu. Tolu, ne i tali i lagi ma saluvale le lautamu a le afioaga o Aopo. O le poloketi ua i outou aao. E pau lava le mea e fai e le tatou itumalo, palota mo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, palota mo le teleai, tatala loa ma le faitotoa. Ia, o le vaega lona lua o se tautalaga puupuu i le aso. E lima mo mea o bullets po mo mea o factors e mafai ona fai e lou sui faaolioli pe a faapea e to le pule a le itumalo. Muamua, o le a taumafai e toe aumai la tatou district dispensary, health dispensary a le itumalo, falemai o le itumalo. Aisea? Lea ua saunoa le taitai, ua tele gasegase i le tatou itumalo. Ma e le o toe po se lilo, e le o toe taulagi le silasila a le tatou itumalo, le falemai sa i le afioaga i Siufaga. Ma ua tatau ona toe aumai. Ia, lua, o le faatumauina o le tamaoaiga o le tatou itumalo e ala i le gataifale ma tuavao tulou. E le o toe po se lilo, e i ai estate, e i ai laueleele i tuamaota ma tualao o le afioaga lenei sa i le estate tausi, ma e le o faaaogaina, ma ua tatau ona toe aumai e galueaiina e le itumalo mo le faatumauina o lona tamaoaiga. Lona lua lena. Lona tolu, o lou olaga atoa e fiafia i le mea lea o le aoao o mea fou. Ma ua ia te au le lagona e tatau ona faamuamua aoga a fanau. Ia, upu foi e masani ai tagata, quote unquote, fai mai Barack Obama, better education makes better village, better church and a better district. Lona uiga, e tatau ona lelei aoga a alo ma fanau, ona lelei lea o ekalesia, lelei nuu ma afioaga, lelei ma le tatou itumalo. Ia, lona fa, e tele taleni a le afioaga lenei. Ia, se tasi o tagata o lea sa taalo lakapi o Faasavalu, Murray Faasavalu. Too vaega, aumua too vaega. Tagata o le itumalo nei, tini vaega. Tagata o le itumalo lenei. Lou itumalo, o lo o i ai la tatou malae i le afioaga i Siufaga. Ma e afai e to mai lau pule, o se tasi lea o malae tatau ona fai ma malae faava o Malo i le faaupuga ma le igoa lenei. Le igoa lenei lea ua ou manao e faaigoa ai le malae lea i Siufaga pe a faapea o fea e to i ai le pule a le itumalo. Is the late Tuau Malatino Faasavalu Memorial Field. O le mea tonu lava lena e tatou te manatua ai pea le sailiga o le amiotonu. Ma e tatau ona faaigoa le malae lea pe a faapea o fea e lolo ai le finagalo o le itumalo, Tuau Malatino Faasavalu Memorial Field. E fai lea ma aua o se tasi lea o tamaitiiti i lana talanoa mai e fia manao e avea ma tagata o le Manu Samoa. E le o toe po se lilo i le afioaga lenei o Samatau, o au ou te le pepelo ou te le gugu. Ae o le isi lea nuu e matua lelei tupulaga i le taaloga o le volipolo. Ma e le o, e le, o lea ua silafia e le tatou itumalo le au lea na ave nei i Tutuila i le Sisigafua aumai le siamupini 6 ipu. Lona uiga e tatau ona atiae taaloga i a tatou alo ma fanau, ia e o ese ai tamaiti ma le faaaogaina o mea ia o fualaau faasaina. Ia, o le mea mulimuli, o mea o infrastructures tetele, galuega tetele a le itumalo. Ma ua ou vaai faafia i le auala laupapa i Falevai e le o lelei tulou. Ia, ma e tatau ona fai ina ia mafai ai pea ona sologa lelei le feafioai o le tatou pito le la o le tatou itumalo i Falelatai. O le vaega lona tolu o se folasaga puupuu i lenei aso, ou te faafetai atu i le tatou itumalo. A outou susuga i Ao Faalupega, auauna a le Atua o le Aiga o Sa Levi, faafetai tele i a outou tapuaiga ma le nonomanu i le Atua. Matou tatalo e manuia ai faiva o tama fanau. Faafetai i le Aiga Tauaana, sa ma faiga, o lea ua maea ona fetalai Palauli, ua mamalu Niuapai lo outou afio mai ma le tala mai o aao. Lou nuu i Samatau, faafetai tele lava. Ua maea ona saunoa le Taitai, faafetai ua matala ia Sega le finagalo tatou te feiloai i Niuapai nei. Lona fa, ou te faamalulu ma ou faatoese atu i le tatou itumalo. O le a sa outou silasila i le faiga o lenei taumafaiga ua le tautamalii ma ua paopapa o lau tala i le aso, ou te asuasu atu malu i puega. A o le lagona e matua le tuu ia te outou, fai outou ma matua faitama e faatonutonu ai le sa o Teleiai, fea lava le mea e lolo i ai, e faalogo lava i a outou fautuaga, ae a le tofi o le tatou itumalo. O le mea mulimuli, ona ou nofo loa lea i lalo. E le talatala sou faatauvaa, tulou. E le talatala. Ma e le taina faai'a o matau sou vaivai, ia, i le tele o isi sui tauva. Pau lava nei o agavaa o Teleiai, solo fano, apa fano, valusaga ma le asi. O le tautua atoa lea, o le tautua i le itumalo. Tautua i le itumalo. O nisi agavaa e molimau nei i Niuapai. Ia, ae o nei mea uma, e auli i le mea lea na saunoa ai le toeaina, e auli i le taitaiga a le Atua. Ia, tala mulimuli ona ou nofo loa lea i lalo, aso 29 o le masina lenei, e tolu lava mea ou te manao i le tatou itumalo, lea ua ou talosaga atu. Muamua, palota ma le alofa. Lua, palota mo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tolu, palota mo Teleiai Christian Ausaga. Ia, o lea ou te vaavaai atu, o lea e faanenefu mai le silasila a Misa Gagae. Lona uiga, e le o malamalama Misa Gagae i le tatou faa-Samoa. Ia, le tatou nuu i Falelatai, there are three important things that I want you to remember. First, for you to vote with love. Secondly, for you to vote for the Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Thirdly, for you to vote for Teleiai Christian Ausaga. Soifua. Le Ekalesia ua Patia i malua i tai ua le manofo. Tasi e tutusa loto i le ai se mea Patia o te ma Ae sili ai ona O lenei sala se matautia. Fale fitu e fale alelima Faapea ma le atu safata Ae fia faataua Patia! Tuia lau he aoga foi Tamai masani Famanene Aua le minoi te Ia te ule sa No E ole ole male Aua le pisa o Atoa vivini O le malaga. Pe i a se isi ua le iloa atu. O le nuu foi nei e faafuluvea ana amio. Leilua, soso ese ma talage o le aualuma. Aua e uma atu mea nei e pa fusuaga o oulua i le tatou camp. Ia, toe mai se tatou patipati tele, paia ma le mamalu maualuga, tatou mafutaga. O lea ua tapau ti'a o le tautiaga aua le tatou faalelegafulu i lenei aso. Manatu lea le paia e o le tatou itumalo, taeane le talasa lea, a i ai se upu ua laaloa pe laavale i le tatou mafutaga, faamalulu atu. Poto le tautai ae se le atuiama. A ua ou manatua lava le tala a le tama o Aloalo-le-la na fai i lona tina. Fai mai le tala a le tama, o ai lou tama? Fai mai le loomatua, sau, sau ina alu e te tu i le auvae mauga ma e tilotilo i le oso ae o le la. Alu ma fau ia, a tietie loa le la, sai, sai o lou tama lena. Le paia e o le tatou itumalo, Falelatai ma Samatau, e matua atu i ina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O a taaiga o lenei aso ma le tatou feiloaiga, pei ona matou fai atu le taimi ua sola, ua malie le papa i galagala, ua malie le faatolotologatama, ua malie le togafa gagana, ua malie le tosoga aulama, ua matou avamagalo i sualiu o lo outou vaa. Mai le taeao o le upu faamanatu ma le upu folafola, ia viia le Atua. O le a matou foi ma le vaa ua goto ma le mama ua lomi. Aisea? Ua mafatotoga o matou tagata. Matou te faafesagai pea ma faafitauli ma taumafai e talimalu le au i luitau o le savaliga. Ae ui o lea, e leai se isi malosi sili nai lo le malosi o le tatou Alii Faaola. O lea ua tatou feiloai ai i le aso, na matou omai, tatou tautino, o le Atua o le Faavae, upu moni ma le ola mo Samoa. Ia manuia le faasausauga a le tatou itumalo, manuia le talasa lea, manuia foi faafeagaiga taulagi ua tatou le faatasi i lenei aso. Manuia le paia o aiga, manuia le paia maualuga aua faleupolu o tofiga ma tapaau. Manuia le loaloa o le tatou itumalo i ona vaega eseese. Fetalaiga Leulumoega, o lau fetalaiga e tausi ai Tumua, aua le va faafeagai, lou va faafeagai ma Palauli lea e tu atu i le aso. O le mau faavae a taunuu loa Pule i Tumua, e le toe lauga le isi Pule i le isi Pule. O le ala lea o la outou silasila mai Leulumoega i le aso, feagai Palauli ma le fetalaiga ia Leulumoega. Ia o sa matou upu lea, le agaga faaaloalo, ia manuia le loaloa o le tatou itumalo mai ona ao seia oo i ona iu. Mafutaga a tina, saofaiga a tina i faletua ma tausi, saoao ma tamaitai seia oo i tatou fanau pele, tatou tatalo i le Atua, ia maua se faiga filifiliga filemu ma se faiga filifiliga manuia, aemaise se faiga filifiliga saoloto mo Samoa aua lana faiga filifiliga mo ni taitai o le tatou Malo. Soifua ma ia manuia. Leaga e se faamatalaga. Se taimi fetalai ia Leulumoega e palefeagai e tusa ai ma lenei aso, faaiu ai le saunoaga i lau Afioga i le Laauli o le Matitoa. Ia, ae ua tulai i lenei vaega o le aso, ou te le toe papaoina faatupe ua sala i le fala, pe tau faamotoi faafoe o gau paia ma mamalu o le aso lenei. Aua o paia lava mai le vavau e oo lava i le faavavau, e leai se isi na te toe toesea pe toe faaopoopo. A o le ala o lou tulai i lau Afioga i le Laauli a le Malietoa, na saunoa faaolataga i le taimi ua sola e tusa ai foi ma i paia ma mamalu o lau Afioga i Falelatai, tatou nuu i Matautu. E te o oe o le tama o le eleele, e te suafa i le suafa Misa, e te suafa i le suafa Lupematasila, e te suafa foi i le Agae. a foi le Gagai, ia e te suafa foi i le suafa Sa Lu. E faamalulu atu, afai o le a sau silasila ma sau faafofogaaga i tulaga e pei ona i ai le tatou pitonuu i uta, ia, e faiaso le alii, faiaso le alii. O lena ua e silasila mai, le lava tiga na i ai le tapu i uta, a ua matou omai lava e lagolago, ona o le a? O le alofa ia oe, alofa. Matou, leai se vaipanoa o le lalolagi nei ma Samoa atoa, matou te le malamalama i le tulaga lea e i ai. Ua pupu lou tino se i tulou, ua masofa le fai i lau Afioga i tulaga i faiga a tagata o lo o fai ai nei. O le ala lea o le oso o le alofa, o oe le uso, le mafai ona matou tuua oe e fai faiga a tagata ae matou nofonofo. Afai ua lava lea o le matou galuega na o le lagolago o lau Afioga ma le tatou Vaega Faaupufai, ua lava a lea o le matou galuega e fai mo oe lau Afioga Laaulialemalietoa. Ia, lea ua amata, lea ua e silasila, sa le taunuu le 2001, e ui lava ina fai i Uapai, a o lea ua amata. E oo atu i le 2030, ia, ou te iloa ua fai uta, ua fai uta. Ae faapenei Laaulialemalietoa, o nai matai na aoao mai uta i Matautu, ia lea ua matou fai atu, e le tatau ona foi le Afioga ia Laaulialemalietoa. O a paia ma mamalu o aiga o Suli ma Paolo o lo o i totonu o le Vaega Faaupufai, ia e i ai le taimi, e i ai le taimi, leaga o lea e tau falo le afa pe te i ua le vai ma le magalo. Na e te silafia lelei Laaulialemalietoa. Na o le meaalofa faatauvaa lea ia tau lava ina faitau ane ai, tala o le vai, ua maau nisi o le paia o le aiga, na o le $500. Atonu e toe afio mai i le isi roadshow, ia ua faapea ona aloaia ma tapenaina e le tatou nuu i uta le faaaloalo maualuga i lau Afioga. Ia manuia tele lau Afioga Laaulialemalietoa, ia tulai mai o oe o se Palemia. Alofagia foi e le Atua le tatou Vaega Faaupufai, ia faapena ona tulai mai, ia aveesea le le amiotonu lea ua epu ai le atunuu, ua fiu le atunuu e taumafai le mea o lo o i ai, ia ua malosi lava le polokiki leaga. Ia manuia tele se taimi, talaia Leulumoega, ia manuia tele le afiafi. Ia. O le a ou le seu tafilia foi le vaa e pei o le fetalaiga ia Paiatea ma Paialala, ae ou te seu ma taatoaga e faigata le ee ma papaaao o le paia o le aufaigaluega galulue a le Atua, le Susuga i le Taitai, faapea foi le paia o le itumalo o Samatau ma Falelatai, ae a le paia o le Vaega Faaupufai. Susu lau Susuga Laaulialemalietoa ua avea oe ma Taitai o le Vaega Faaupufai, avea lo matou faatauva matou te solituina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te manatu, ia e lelei lava le motu o le pa ua silafia. Lau Susuga i le Laaulialemalietoa Lupematasila Agai, ia, ou te talitonu e le o toe po se lilo o lea ua e sausaunoa. O tino, toto, aano ma ivi. Ae talofa, talofa Laauli, ua e mafatia i le ala, aua le taumafaiga o le tofa ma le faautaga i le itumalo. Peitai, ua le o lea. O le ala lea o le matou tulai atu e avatu malu i puega ma matou faamalulu atu, o lea ua e oo mai i lou itumalo, o lea ua tali atu Samatau, talia lou faamoemoe pei ona e afio mai ma tala mai o au. Ina ne i umi sa matou faamatalaga Laauli, ia, o le faamoemoe pei ona i ai, ia, auomanu le faamoemoe auai le Atua i le faamoemoe aua le faiga upufai o Samoa. Ae ua laga so matou leo e tele gafa ta te feiloai ai. Aua o lea ua fai atu, ta te sootino, ta te soototo e soo aano. Ae tau lava ina faitau ane ai, ina ne i faapea si ou tuafafine o fea sa utuvai i ai, na e te lua, na e tausialii i lau susuga Laauli, le afioga ia Tupea o lou faletua. Ia, o se ua muli lenei e tautala atu. O le ta sootaga ou te le fai atu na alalatai mai se ua muli fasi. Ae tau lava ina ou faapea atu, o le faatamalii lea e tauala atu i lau susuga Laauli ia ma lou faletua. Na ua mautu atu le suiga ma lona laei, ua foufou atu le amaamasa. Ia, faafetai, faamasausau ia. O le sua talisua, o le pusa, pusa pisupo, lua pusa pisupo. Ia, ua tala foi le Malo ma le toga e uifikai ai le faatamalii i lau susuga Laauli o le Malietoa ma lou faletua. Faafetai i lou tausi feagaiga. Faafetai le faaaloalo. O le tofa lea i lau susuga Laauli o le Malietoa. Ua ou kamagae. E momoli atu le sisipeni lea a taua a le tamaloa Samatau, $1,000. Faafetai. Faafetai le faaaloalo. Faafetai le agalelei. Kui foi ngā le $1,000. Sorry. Ia, leaga o lea pei ona ou taua i le itula ua sola se ua muli. Ia, lau Faafetai lou lototele. Faafetai lou toa. Ua tuu lava le galuega a le Atua ae e sau e fai mea o le lalolagi nei. A na faapea e faataga ona ou palota i inei i Samoa, leaga o au e palota i Amerika. O le mea lea, Tama ia e manuia ai ia e folauga lototele, lea e fai nei a le lototele. Vaega Aua e te masalosalo. Tasi le itumalo ia te oe. O le meaalofa lea e tauala atu i lau tofa Seuamuli aua le Vaega Faaupufai, $1,000. Faafetai. Faafetai faaaloalo. Lau ako lele, lei lalo i le lalo gofua. Tango e ke kusi. Faafetai. Faafetai le teu faatupu. E ngā o kai afe a mea ngā lua. Ia, o le matau atu leaga o lea e tulai Palauli. Ave le tupe ngai o. Faafetai. Palauli, ia leaga faigata lo ta vatoatoa aua Faasisiga ma Saliluma. Malie lava, lea lava ua e lauga faatumua. Palauli, ia o lou lafo lea pea e $1,000 lea. Faafetai. O ka alu alu lea o sa matou faamatalaga. Leaga ua matau atu ua laka le fetu a le tamaloa o lona nofoaga. O le matou faamoemoe, ia au manu le faamoemoe, aua le sailiga o upufai o Malo. Maua le tofa Laauli, lototele, lototele. Aua e te loto vaivai ua masaesae, vaeatu lava lou gutu ma le afi. Masaesae lou tino, aua le a? Taumafaiga o le Malo. Inu i ai upu ma tala, matou tala lea. Manuia le afiafi. Ia, saunoa faasavali. Selefu e faigata le kumoe faalele ua sua kalili le vaa filifili. Ua vela le fala i lenei afiafi. E i ai le lagoga o Salogo. E le e musu e mimusa pe kuumumusu upu o le afiafi lenei. Leaga e tele lava laau o le vao ae le laulaaua. E tele foi aso ae le lauaso. E paepaemaa le fanua ua iloga maamau. E sao foi le vao ua iloga ala o tama. E maualuga le lagi ma puaoa ua iloga fetufolau. E le toe tala i tua le kili pe toe lotoi le laukifukulalo i le paia ua sao i le afiafi lenei. Paia o le Vaega Faaupufai i le susu mai o lau susuga i le Taitai, ia aemaise o le Vaega Faaupufai i ona tulaga faalupe. O lea e alaala atu le paia o le itumalo. Mai lava i le la itulagi i Falevai seia paia ia Niuapai nei, Tua o mauga manu o sala. Ia mamaluga o lea ua kiki kogoa ma ua kiki kauao i eleele nei. Na i ai lea o le lagona o Salogo. Pau lava o lenei ua ala ai ona matou tulai. Po o fea tou te afifio i ai Laauli o le Malietoa, tou te vaaia le toeaina ulusina lea lea i luga i. O se fesoasoani faatauvaa ma se meaalofa suli o Faasavalu Taetuli. Tusa ai o le faamoemoe o le tatou Vaega Faaupufai i lenei aso. O lea ua uma ona e topule ma ua e fofola le fala e savavali ai le tatou Vaega Faaupufai. E i ai lo matou lagona, gugu laia o feoiga aua le aso 29 o Aokuso. Tatou talia po o fea o i ai. O le gugu o le faaaloalo lena e ave a Samoa i mea e tapena umi. Le ala lena e ala ai ona faaigoa le ie avaga o le tamaitai o le gugu avaga. Gugu laia o le anavatau lena aua le aso 29 o le masina lenei. Ia, lau susuga i le Taitai, Taitaifono lau susuga i le Laauli o le Malietoa, le toe faausu se gafa aua le va ma Savalu lea, aemaise o lenei itu o le aiga Sa Matua mai Po. O le faaaloalo ma le meaalofa a Faasavalu lea ma le aiga Sa Faasavalu ma le aiga i Falevai, ia suli o Faasavalu taetuli lenei afiafi, $3,000. Pei lava ona ou fai atu, e le o se tama a Tutula ma Tutula, po o se tama a Feega Tutula, e u ane lava e tau i le pau, e ifo e tau i le papa. O lou gafa ma lou faasinomaga ua uma ona totofi e Samoa e le toe tala. Paia i le Vaega Faaupufai, leaga o Savalu lea, Faasavalu poli lea, e tama i ai suli o Faasavalu Taetuli. E nonofo ma le loomatua Saleimoa la lea o Meliga na e alaala mai i le isi paia o lena itu o le Vaega Faaupufai. O suli ma feoi e tau i le aiga lenei, aemaise le paia ma le mamalu o le Vaega Faaupufai o tulaga faalupe, le $4,000 lea mo outou. O le meaalofa lena a suli o Faasavalu Taetuli i le paia o le Vaega Faaupufai i lenei afiafi. Ne i galo ka e ia Atua, lau susuga i le Laauli o le Malietoa, lea ua e fai palauli ma fofoga o lenei afiafi. O paia e le magaui i le tai pipisi. Ae leaga a ou alu faapalauli o le fiu matua lea e tautala. Susuga i le Taitai o le sauniga, ia, faafetai tele mo le upu folafola. E le galo ia Savalu lea le magavaga paia a lau susuga i le Taitai o le sauniga i lenei afiafi. Lau susuga i le faafeagaiga lau susuga Livi, ia, lau ke kusi ngau saunia i Faasavalu ma lenei aiga. Faafetai, faafetai faaaloalo. Faaola, o lea ou te matau atu o lea ua e faafaleupolu. Ia. A ta o faasafuge e le fai atua se tala a le tulafale alii ia oe, ae leaga ou te salogo i le aiga tupu lea. Tuu ka mea se i ka Ia, lelei. Ae lelei foi le tala atu leaga foi e i ai le isi fiuga si ou akaliga. Ia, Faaola, le lua tupe lea ma fiu lena faitalia ula. Lou lava le $500 le tofa lea o lau susuga i le Gafa. Faafetai. Nei sola faasavalu lea e galo Ia, faafetai. le tatou faipule faaolioli. Ia lava. Ia, ke le iai. Ka o faatasi i Tutuila ou te musu e faamatala atu le mea na ou vaai ai. Talosia e le o toe tupu le mea lena. Ia, lau susuga i le faipule faaolioli o le meaalofa lena Savalu ma lona aiga i ou aao, manuia le tapenaga o le alo atu i le faamoemoe o le atunuu. $500. Faafetai. Laauli o le Malietoa ma le paia o le Vaega Faaupufai o alofa mo le pōga. Na ona matou faatulivaegau e faatupu e le Atua. Talosia ia, ia taulu taulu ae ea i nuu ola le finagalo o aiga ia. Sa Matau ma Falelatai ma le itumalo, ia tatou talia laia o le faamoemoe o le atunuu. Manuia tele lenei afiafi, o le leo lena o Savalu ma lona aiga. Faafetai Salogo. Ia, masalo na o sina ou afe atu lava i le faaaloalo lea. Afai e sou fuluasou, e sala ina sou, auā ua toto i ai ti'a o le tautiaga. Afai foi ua pisi le sami i lau faautagaga, ua sala ina pisi. Matau ma le alofa o lea ua e tau faailo lenei aso. E matou te faamalulu atu e avea ia au e fai ma fofoga o le Afioga i le Laaulialemalietoa. Ae masalo ia o se aealo e taumanava i lau fetalaiga aemaise le aiga, le atalii o Fasavalu, lea e saili ai le amiotonu. Ma e matou te talitonu, o lea ua uma ona fofola le fala ua saunoa le susuga i le Taitai. E le o puaoa le lagi mataupu lenei. Ma e le mafai ona tuua le sailiga lea lava ua outou silasila, ua oo lava i le fogalemalo le susuga i le Taitai. Mafua i se a? Leaga o le alo foi e faasino ia Anae, tulou le suafa, Laauli a le Malietoa, leaga e tu i Matagiolo, leaga e faigata o se alo ma se fanau a le tatou aiga. Ona faapea lea, o lau faaaloalo, o lea ua susu le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ae le gata i lea, ia o paia o le Vaega Faaupufai. Ona faapea lea o se tala, momoli atu le $1000 lea Faasavalu, ia, ae faapea le tatou aiga, o le faaaloalo lea i le susuga i le Taitai. $300, ia, le lafo a Salogo. Matou te faafetai i le faaaloalo, ia, o lea ua sila maimoa le Vaega Faaupufai. Faafetai le fai taitai. Pei lava ona fai atu upu i le amataga, o se tama taumanava tulou, aua le aiga Tauaana faapea le tatou itumalo. Ia, faapupuu lea o lau upu. Faafetai. Ia ua. O le fiu foi lea o te latou fiu, ia faamatuu maia lau faatagaga. Ia faafetai, tai le faaaloalo. Pau, ia e mua ona faamalulu atu leaga o lea ua faasee mai fafo lou sa. Ae manatu o lea ua logo faatutuila le Maota. Matou te faafetai atu o lona o lou tausi lou ioimata o lo o feagai ma le Afioga i le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai. Faapea lea o so matou tala, o le faaaloalo ua e folasia i le Maota nei, lea ua silamio le Vaega Faaupufai. Faafetai i lau tautua. Ona faapea lea o so matou tala, o mea ua faagaogao, faatutumu e le Atua. O le faaaloalo a le Afioga i le Laauli a le Malietoa faapea le faletua ia Tupea, o lau feagaiga, $1,000. Pau, e le tuua le va nonofo ai. $300 o lou lafo lena. Ia, lau Afioga Misa, ia lea ua e faafaleupolu ona o lou silasila ma lou vaavaai, tulou suafa. Lea ua e saunoa, o Laauli a le Malietoa, tulou le suafa nae, o lou uso tuofe. Po a lava punitia o le lagi ma mata o le la, tulou, ia e tulaga pei ona i ai le nonofo ai o le tatou itumalo, o lea ua e saili malo. Ona faapea lea o se lagona, o lou lafo lea, $300. Faafetai le lagolago. Ia, o ia le saunoaga Misa. Ia. Misa, ia lalago mai lou sa e puupuu ai lo tatou aso. Aua e te popole. Ia, faafetai, faafetai Misa, faafetai lou lagolago o le ta sa. Ia, le tatou itumalo, ia, Lie lava. Ae ui o lea, ia leaga o lea ua e faaaloalo, ona matou faapea lea, ne i matou le talia le faaaloalo. Faafetai. Ia. E $1,000 lea, o le a toe faafoi atu. Tele mea e faia e le Vaega Faaupufai. Lau pule lea. Faafetai. Ia, faafetai le lagolago o le tatou sa. Ia, tulai ma le agaga faaaloalo, leaga o lea ua i luma i i le mic. Ia, manatu o lea e le i fetalai Leulumoega e fai ma sui o le itumalo e molimolia ia. Ia, a lafalafa tuna, ia, o ia o le puni, o ia o le alo o Tamalelagi, o ia o le pau, o ia o le manoo. Ia, e tofe ia, Malie lava. Ia itu uma o le fetalaiga ia Keleiai. Ai o le mea lea e ala ai ona tele ina e faalogo i agaga i totonu o Samatau ma e faaigoa le upu lea o le tama matu. Ana e mafua atu i le mea lea o le matua. Ia, ne i alu loa sau tala ae se i, ia, o le a faapuupuu. Ia, alofa atu foi ua leva le aso. Ia, mai ia oe ua vave foi tatou. O le faaaloalo lenei e auala atu i le Susuga i le Taitaifono Laaulialemalietoa, ia ua maau i ai le Afioga ia Faasavalu Salu Taisia, ia alo maia o le a taumafai atu. O lau fatamalii lenei i ona tulaga masani. Paia o le tatou aiga. Ia, foufou atu le amoamasa. Ia, ua i ai ma lau sua talisua, ia, apa papalagi. Ia, ae ufitai le maniti o tamalii. Ia, lau susuga Laaulialemalietoa, ia, e le mafai ona tuua i lalo lau afio mai e Faasavalu Salu Taisia. Ia, o lau tofa lenei. Ia, ma le tautusi le $300. Ia, na ua mautu atu lena vaega. Ia, lau susuga i le Sui Fofoga Fetalai, Tofa Auapaau Mulipola, ia, o le faaaloalo lea na ma au i ai ia Sila Samai, ia, ma Sila Gogo. O alo Ailaoa, Ailao. Lupematasila Aisa Malagi, ia, ua i ai le tautusi lea $500, mai se se popo na le faamolemole. Ae la moe ua leva le afiafi. Tai le agalelei. Ia, nisi o tautusi, ia, e mai tasi o falefa o le Usoalii nei sa matau, le afioga ia Pule Taua Aleki, mo le ilua taleni o lo o momoe mai i Salega 2, ua i ai le $500. Ia, na e ai fafo i nā i le mea na e te Mai i sau ai. popo i le pati. Ia, ua alofa mai foi faletua ia Maria Koli ma le fanau, se tasi o faipisinisi i totonu o le afioaga, lava lana tautua i totonu o le itumalo e ala i le piliki ma mea faapena mo le gaosia o maota ma laoa. Mo Fuimaono Tito Asafo, Faasaleleaga Falealili 2, ia, ua i ai lau teutusi lea, $3,000. Tai, tai le agalelei. Tai foi le manatu ane le faipule o Falealili 2. Ia, sorry, sorry, o lea i tua le teutusi. Ia, ia, lau susuga i le Taitaifono Laaulialemalietoa, ia, ua alofagia foi oe i lenei afiafi e ala mai ia Tanoi ma le aiga. I tonu lava lea sa tu ai le pisinisi i aso ia. Ia, lea na omai ai le aualii ia o Tusiupu ma Maulale, milimili ai teineiti samatau ia, lea e le i toe o lava. $2,000. Faafetai. Ia, lea la ua, e le galo oe i ia Misa Tusiupu, ia lea foi ua alofa mai e $300 le teutusi mo Laauli. Ai teutusi. Ia, mo Laauli o le Malietoa manatu o lea ua toai lou sa i Niuapai, o le malae fono o le afioaga nei. Sootulituli ma le malae i Paepaeala, o le malae ia po o le laoa o Tomane. Ia, o le meaalofa faatauvaa lea a Tomane ma lona aiga, $500. Faafetai. Faafetai le agalelei. Ia, o le sui faaolioli lea mai Lepa, Tupua John Tupua. Ai sa aooga ma Toaitauafa i aso ia, ia e le galo oe o lea ua e sau nei i le matou nuu. $200. Faafetai le agalelei. Ia, e le galo nai au uo ia na matou tafafao i Fiti i aso ia, ia le susuga ia Toelupe Onisemo, $200. Faafetai. Faapena foi le uso ia Fiu Ponifasio Vasa, Faafetai. $200. Faafetai le agalelei, faafetai le faaaloalo. Ia, e le o ni tala e avane ai, tasi ia o taaalo malosi le au le USP i aso ia. Ia, nisi o tamalii ia o lo o faapena o sio laua ao ia mo faigamai a le atunuu. Faamulimuliai sau, ia, o le uso ia Aiolupotea, Tony, Palauli, ia, Vailua le lua Teutusi, tasi o uso na ma faigaluega faatasi i le tele o tausaga. Ia, ma le agaga faaaloalo, a o lo o gasolo mai pea ia le alofa tulai o si o tatou itumalo. Faafetai. Faafetai, ia, faafetai le agalelei. Faafetai foi i le pene o le tatou Vaega Faaupufai. Palauli, Palauli. Ia, Fia fai atu sa matou tala. Soso atu ma le agaga faaaloalo. Ia, o le a ou le toe tafia ao o le lagi o le ua maea ona tafi e le tala Malie lava. lea. Ae soso atu lava ma le agaga faaaloalo ua alofa atu le mamalu o le itumalo nei o Samatau ma Falelatai. Matou te manumanu foi matou ia i le matou sui faaolioli. Malie lava. Ia, ona matou o atu lea ma le agaga faaaloalo. O paia ma sa ma faiga o le Vaega Faaupufai a le FAST, o le a le toe oo i ai se faamatalaga, aua o lea ua uma ona outou puipuina outou ato aua le faalumaga lea sa talanoa i ai alo o ao faalupega o le afioaga nei o Samatau ma Falelatai. Malie lava. Ona matou faapea lea, na matou soso atu lava ma le agaga faaaloalo ma le ava tele e tatau ai. Malie. O lea e seei atu le maopu o le Tuiaana. Ou te lagona foi, e le o silafia e le maopu o le Tuiaana lou tulai atu. A o i i le afioga i le maopu o le Tuiaana, o lo o i ai le tuafafine o Tupua ma Tupua, Laauli o le Palota Aivao ma Tupua lea Ioane mai Lepa i Saleapaga. Ona ou faapea lea lau Afioga le Laauli o le Malietoa, e tele lava aa o tagata nai lo aa o le laau. Ia, e ui lava ina e Laauli, ae leaga o lea ua e tupua mai tua i Lepa. O le faaaloalo lea a le fanau a le Maopu o le Tuiaana ma si oulua tuafafine pele o Manatua, e $500. Faafetai. Faafetai le agalelei. Tupua, ou te lagona lava o oe lea o le a tulai mai i tua i Lepa. O le mea lea, ua lototele lava si ou tuafafine, na o le $500 e molimoli atu e agatonu ai lou afio mai i totonu o Samatau nei. Faafetai. Faafetai. Malie. Faafetai. Ia, malo, malo lava le Ia, faauta. Malo le onosai, malo le lavapapale i lau tofa po o lau Afioga. Ia. Fiu. Manatu e leai se lauga a misa. Malie lava. Pau lava lea o outou sa ma paia ma faiga ma outou faigata e le toe oo i ai se faamatalaga. Faafetai. O le mea foi lea e lelei ai pe leaga le fesootaiga i mea nei o faiā. Malie lava. Manatu, ia, leaga o e mukia lou ala i uta i Matautu Falelatai le aiga, le tagata lenei e tautala atu. Faafetai Misa. Afio. Faafetai. Malo le taumafai, malo le saili malo, aua lou taumafai mai Palauli 2. Malie lava. O le ta fesootaiga ma le ta faiā, se mea e manaia o lou sau na e te tu, na e avea ma fofoga o le fofoga o le aso. Ia. Aua e o lenei afiafi e alofa atu ua vevela le fala, aua o le aso faaugase. Nai lo le manatu ma le lagona o Misa, se agaga faatauvaa e faapea, tau lava ina ia faitau ane ai. E ui lava i faapea leaga o le tofi au le te lua mafuta. Ae tu nofo o le alo e faasino ia Lupe Matasila aga e tonu. Malie lava. I Matautu Falelatai, e ui lava ina uta i Matautu, ae le mafai ona tuua le nofoaga i inei i Tuiapai. I ei i Leulumoega. Ae i ai le lagona faamolemole faapea e taumafai atu. E ui lava ina tu mai lou faletua i Niu Sila, ae matou taumafai atu i le va fesootaiga i mea nei o aiga, se mea lelei o lou tausi, tausi paolo, tausi aiga. Ae i ai le manatu, o le a taumafai atu se meaalofa faatauvaa tauaoina le afioga i lou faletua. Ia pe fia o la e nofo i Niu Sila. Na pau lava lea o le sui usufono fou, a afio mai lana fanau ma ona alo i inei i Samoa, e totogi atu le pasese i inei i Samoa e omai ai. Aua ia. Leaga e le o se tamai tagata le tagata o le tofi fou a o le matuai maualuga o mea ua ona faia. Nei la aso ma le faamoemoe, meaalofa faatauvaa lea na tauaao i ai le afioga i le faletua ia Pefia Lupe Matasila Agatonu, e $2,000 i lau Afioga o le fofoga o le aso. Faafetai le agalelei. O le lua, faafetai le tausi feagaiga. E le manatu faatauvaa foi pe faagalo foi le tumamaina foi le alofa, valevale alofa i le Afioga i le Taitai, Taitaifono le Afioga ia Laaulialemalietoa. Vaeane Lupe Matasila, na e misa, misa lena toe misa lenei. Ia lava. Na i ai le lagona o le meaalofa tau ai le faletua, o lau afioga i le faletua, e $500 ke atu i le afioga i le Taitaifono, ae Laaulialemalietoa, o matou toe upu, alofagia e le Atua i taunuu lau o le faamoemoe. Aso 29 ma le aso 28 o Aokuso, soifua ma ia manuia lo tatou aso. Ia. Lea ua uma ona tapui le tapu a Tupo, sa matou faamatalaga i paia le gaee, paia maualuga o le aso. Le a le toe oo i ai se tala saili malo. O le matou tala e faapuupuu alofa atu i le tatou Vaega Faaupufai ua vela le fala. Malie lava. O le taumafaiga lea a alo o Niumaana le itu, aemaise na i ina ia Niumaana, Mulipola po o Auapaau i tou mafutaga. Ona faapea lea, o le a taumafai atu, o le teutusi lea a le tatou Pati ua taumafai ai nei aiga. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. E $1,000. Lau Afioga a le Taitaifono, ou te faaigoaina oe o oe o lou uso laitiiti, na e te silafia. E memelo lava tavae i ona fulu. Ua leva le ta mafutaga, o le meaalofa lea faatauvaa a lenei aiga i lau Afioga. Faafetai. Taitaifono. E 500. Lau susuga i le Papalii, leaga e a ta fai foi Savaii, o au o le isi Papalii. Ioe. Ona faapea lea o se tala sailimalo, o le meaalofa lenei i lenei aiga i lau Afioga a le Fofoga Fetalai. Faafetai. Faafetai le manatu ane. E 500. Malietoa. Ia leaga e faigata i le fetalaiga ia Niumana po o le faautautaga ia Aupaau po o le susuga i le Mulipola le ma pale feagai ai i Samatau nei, ia e le taia lava oe i fale. O lau tautusi lea. Faafetai. E $500. Lau faautautaga le matua tele i ai, e le galo Afia i si ona vao. Tautusi lea i lau faautautaga. E fia? O le Taitaifono lea o le Mafutaga a Tina o le tatou Vaega Faaupufai, lau Afioga Tupea, le lua va fealoaloai ma le Sui Taitaifono ia Tililagi Niumanaleitu, o lau teutusi na e 500. Na alu alu lea o so matou faamatalaga, o le a foi fanua se tala sailimalo nei afiafi. Alofagia e le Atua le faamoemoe o lo o loloma nei. A o le teutusi lea, o lau faautautaga Palauli. Faafetai. Faafetai i lou silasila i le ta va E te matau ifo ai i ina. Ona... Faafetai le agalelei. Ia, a tapisa Niuapai, ua sala i le tapisa. Tai. Sailimalo. Ia. Ua lava ngā upu ae gofo loa i lalo. Pau E i ai le talitonuga. Atu ai Palauli, tatou vaega. Faaluana e loa Niumaana po o Auapaau e Fofoga Fetalai, e malolo ia. Lea Ma le agaga faaaloalo. Taoto i maota lau faautagaga, aua te poto. Tai, tai faaaloalo. E manumanu le aso i ona upu. Malie lava. Ae i ai foi le talitonuga ua vela le fala. Ia, moni lava le faautagaga. Saili malosi, aua isi feau ma tiute taeao. O leo e nofo i ou autafa le loomatua lea. Masalo ai ai se mea e le fiafia ia Pau ua ala ai le alu e ave i ai lana foai. Onesemo, te iloa e te malamalama ia mau penei. Malie lava. Ua tapena e le tinā ia mau penei se meaalofa faatauvaa e ala ia Titi o lo oulua mafuta. Ia, tulou, tulou le moe. E le oo se tala i le loloto. E pei o mea laualii la e fai mai fafo, leaga o lea e oli le lauga a Leulumoega. Malie lava. E i ai le lagona, Niumaana, Tafua, ma te matai faatasi ma Niumaana i le aiga i Falesoa le tofa ia Manoo. O le faiava pito i aulelei lava lea o le matou aiga. Faafetai. Le afioga ia Mulipola, o le afioga foi ia Tuilaepa, o le Sui Fofoga Fetalai, ia o se meaalofa faatauvaa lea o lou aiga i Falesoa. Niumaana, o le a faagata a matou upu, folau, tatou folau i le afioga a le Atua ua tapena ai tatou i le taeao. Manuia le tofa faasau i lau Afioga, Taitai o le Itu Agai, oi o le Vaega Faaupufai o le FAST, aemaise foi o le faamanuia le Atua i lenei aso. Soifua. Leulumoega, ia, masalo o lea ua livaliva lau foe. Faamalulu atu foi i le tuai ona afe atu, ia, le Afioga i le Taitaifono faapea le Vaega Faaupufai. Na i ai lea o le lagona, ia, o le laolao lenei. Tuuina atu i le paia o le tatou itumalo, ia ona faapea faauma lea o matou upu. Ia, paia i aiga, aemaise lava Falelatai. Ia, tapuaia ma se manuia se i fai se tala aua lenei aso ma faamoemoe. Ia, paia i le aufaigaluega, ia faamanuia le lauga a Vilimalu, manuia lea o lenei aso. E i ai le manatu ua po i tua Apolima. Malie lava. Ua maea foi ona totofi laau i matamata nofo. Ua malepe foi laau i pulou. A ua momoli laau i Fogaa. E sauaga i lau Afioga i le Taitaifono. Malie lava. Fai ma fofoga taumolimoli o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A o le ala o le tulai, fai ma afioga taumolimoli, aufaigaluega totofi a le Itu a le Atua i lenei itumalo. O le a se afioga taumolimoli, paia le aiga tauaana. Malie lava. a se leo vaivai a Leulumoega ma Falelatai. E talitonu le faamoemoe ua alu le aso, ua vela foi le fala, ua leva foi ona faaaugagase le tatou Vaega Faaupufai i le aso, aua le tau molimoliga o le feau, aua le faamoemoe o lo o loma nei o Samoa aua lana filifiliga. Malie lava. Ae le o le matou faamatalaga, lea ua tatala le auafa mau, o e saunoa ma molimoli le faamoemoe aua le tatou Vaega Faaupufai. Ua se manuia o Samoa mo a taeao. Ua faafofoga manino le itumalo nei, aemaise o le paia o le aufaigaluega totofi o lo o punouai ma aua le itumalo, aua le faataotoga mai o le faamoemoe ma le anavatau o le tatou Vaega Faaupufai. Faafetai, malo toa, faafetai le faapalepale, faafetai le tofa ua sasaa i niu a pae pei ona malie i saunoaga i le itula ua sola ma le taimi ua fano. Se taimi muamua lenei ua talia e le itumalo lenei, tatou Vaega Faaupufai. Faafetai. Ua tea atu vasa, ua tea atu faaletonu i fia o tausaga, e oso pea le la, mafua le agaga o le aso ma le tatou laulua fesilafaiga. Lea lava ua matau ua goto lava le faletutu o le tamaloa, ae le mafai ona tuua le tatou mafutaga mafanafana i le aso ma le afiafi nei. Matou te momoli atu le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Taitai, aemaise le paia maualuga o Samoa ua auai le tatou Vaega Faaupufai. Leaga e faigata le paia o aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa, o aiga o Tafaifa. Ae a le usoga a Tumua ma Pule, Tootooau ma Tootoo o Sinasiga, Tulamalae ma Tulatoa o aiga, aua le faamoemoe o le tatou mafutaga. Viia le Atua! Viia le Atua i so o se mea. Pei ona saunoa le Taitai o le sauniga o lenei aso, e le faigofie le ala i Aikupito agai i Isaraelu. E le i faigofie. E vavalalata Aikupito ma Kanana, ae na tausaili e le Atua po o fea o i ai le faatuatuaga o le tagata. Maliliu, faganau, maliliu, faganau i le 40 tausaga o feoai ai i le mea lea e tasi. Aisea? Taumafai lava le Atua ia saili po o fea o i ai le mea o i ai le tofa ma le uta i le tagata na ia faia lalolagi. E faapena le faamoemoe o le aso. Lea ua to so outou tu palapala pei ona saunoa le Taitai o le sauniga i lenei aso. Faafetai. O outou mama na. O outou mama na. Aua tou te fai mea ita. Aua tou te taui ma sui. Faafulivae outou aao i le Atua. Matau i le Atua, ona maua ai lea o le tofiga a le Atua ia te outou. E i ai le matou talitonuga faakerisiano, ua uma ona totofi e le Atua tagata aua le Malo fou o Samoa. Malie lava. E mafua i se aga fai atu le matou tala, o lea e maua le alofa ma le faamaoni pei ona saunoa le tagata. Malie. O lea e maua le alofa ma le faamaoni o le tagata na e tulai mai. Faafetai. Tatou te le iloa foi le anoano lenei ma le fia afe o tagata o lea ua i inei po o fea mea e palota ai. Faatoa iloa ai luma o le laulau ma lana fasipepa ma lana penikala e fai lana ekisi. Moi lava. Le aso lena e faatoa iloa ai. A ia filifili ma le Atua lau ekisi. Mea lea, o le tatou mafutaga le aso, o le faalauiloaga o le anavatau a le tatou Vaega Faaupufai, taoto mai laia. Taoto mai laia. Fili kagaga a le tagata ia. Ae a le paia o le aufaigaluega o tatou mafuta i le aso. Filifili ma le atamai, filifili ma le tatau, filifili faatasi ma le Atua i latou o le a seei mai aua le tatou Malo mo a taeao. Matou tala lea, e le faamatafauloaina so matou faamatalaga, ona faapea lea o se matou tala, o lea ua faaaloalo le tatou itumalo, o tou gafa maualuluga i totonu o le itumalo. Malie lava. Mai lava i Tiafau seia paia Niuapaine. Tele ou aiga. Lau Afioga Laauli a le Malietoa. Tele ou tau aiga. Tele ou tino ma ou toto, o ivi ma ano, aemaise o le tatou Vaega Faaupufai. Lea ua maua i le aso, o le a se mea ua aao ai aiga, ia, pau o le foai a le Atua i lenei aso. Faapea lea, E le mafai ona nofonofo le sui faaolioli, aemaise le afioaga nei ma le paia o le aufaigaluega, aemaise o le tatou itumalo, aua le faafio mai ma tala mai o ao. Ia, lau Afioga i le Taitai, lau Afioga i le Taitaifono, Laauli, Agae, Misa, Gagai, Leuatea, Poloka i Vaofosi. O le faaaloalo lena a le itumalo, ia ma le latou sui faaolioli e $1000. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai Papalii Malo le faatoatoa aua le taitaiga o le tatou Palemene. O le faaaloalo lea i lau susuga i le Papalii. Ia, seiloga na ua tofu tupe uma lava le tatou Vaega Faaupufai Faaaloaloga a Aiga. Malie lava. Ae ua manatu, ia, o le tou pasese lea. Ua ao i ai le sui faaolioli o lenei itumalo, aemaise le itumalo, aua le tatou Vaega Faafetai pele o le Faaupufai. tatou Vaega Faaupufai. Tai le agalelei. Leaga e faafetai atu i le fetalaiga ia Fiu o lea sa fofogaina foi le se Ataiti ua maua e le tatou itumalo, aiga ma Leulumoega. Ia o le lafo lea o le fetalaiga ia Fiu. Faafetai. Tai le agalelei. Ia, leaga o lea ua e faafaipolu, faaolatage. Ia. Ia, o lou lafo lea. Faafetai. Tai le faaaloalo. Foi mai se faamatalaga a Leulumoega ma le itumalo. Ia lava. Agalelei le Atua, le ala lea o le a toe taliu atu le faigamalaga. Faapena ona puipui e le Atua mea uma. O i ai le maatui ma le maagau ma le maa faalaveveau, taitai filemu lo outou soifua ma le faigamalaga i le Maota o Samoa o lo o outou apisa ai. Manuia lau Afioga i le Taitai, aemaise le Vaega Faaupufai. Manuia le paia o le aufaigaluega. Ae a le itumalo, Aiga Tauaana ma Leulumoega, ae matou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuia lenei aso. Ia. Malo fetalai Leulumoega. Masalo lava ua leva ona fia pai atu ma fia fesoasoani atu ia a ofolau lou sa. Ae manatu foi o le a le noanoatia lauulu o taumanu tavae. Ia leaga o lea ua e fetalai o oe o le Tumua. O le ta va faafeagai lena aua le pule o Savaii. Na i ai lea o le lagona ma le faamoemoe, ia, ua tasee ai lou sa, leaga e faigata o lea foi ua fou mai ao o le lagi. Manatu o lea ua mapu i le to le tautai o le namu, ina ua e alofia le tai sua ma le tai o alo. Manatu foi sa le nonoi seia e matu i le tuaoi e pei o upu e fai i le Malo o le Tuifiti. O lea ua uma ona e aisa uta mamao ma uta lalata, ua logo lava le nai atea, ua logo le nai ama. O lea ua silasila atu le Afioga i le Taitaifono, le Lauli a le Malietoa i le faaaloalo o le paia maualuga o le tatou itumalo. Ae sa tafafao lava taliga o tofuga uli i le 2 vaiaso talu ai. Na pei o se ao faaniutu i o matou mafaufau, faaaliali mai pea i luga o upega tafailagi le faamatau tulou, ae na matou omai ma le matou loto tetele e le mafai ona tupu. Lea e susu faafeagaiga taulagi a paia o le tatou itumalo o Samataai ma Falelatai. Lea ua atoa tino o le tama, ua mafai ona saunoa atu le Laauli a le Malietoa, le Afioga ia Anae Lupematasila, ae le gata i lea o Misa ma Nanai, ua mafua ai ona toa le matou malaga mai, aua o lea ua taunuu i ona eleele. Faapea lea Leulumoega, pei lava ona fai atu i se tala ua sola, ua matou talitonu i le tou faaaloalo. Ua matou o ma le matou talitonu e manumalo tele i ai le faiga palota. Masalo o le a le matou tagi talatala pei o le tagi talatala taputu tagitele. ina ua fealuai e sue lona aiga, ina ua fasia si ana tama. O se tala e tele, e le tau faamatalaina, ua manino ma malamalama i ai le faleupolu. Ae pau o lea, o le matou tatalo, tatou o ia e sisi le fua o le manumalo, ina ia mafai ona tumalele le afioga ia Teleiai e fai ma tou lupe faalele aua faalagamaya o le atunuu. Faapea lea o se tala, o le tou faaaloalo i le aso, ua silafia e le Atua. Ua malie le fagailau, ua malie le papa o le faatolotologatama, ua to manu i lagi i outou aao. Pau le matou tala, ia faamanuia le Alii i totonu o tou pa, o totonu o tou maota, aua le fua ua mafai ona outou foai i lenei aso. Faapea lea o so matou tala, o le a taumafai atu le faaaloalo a le Afioga i le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai, aua tatou faifeau faafeagaiga taulagi. Faapea lea, lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, $500. Ia, lau susuga i le faifeau EFKS, $300. $300 avatu e faaatoa ai le isi faifeau, le isi faafeagaiga, $300. Ia, le isi faafeagaiga, $300. Faasoa atu lava i a tatou faafeagaiga, $300. Ia, le tiakono, $300. Ona faapea lea o se tala, o lea ua maea upu o le tatou aso. Ae o au, ou te le i gagana mai lava i le taeao. E mafua i se a? Leaga e i ai lau lupe faalele o lea e i inei. O le faletua o le susuga i le faafeagaiga ia Tiulu, o lou tuafafine, le susuga ia Ata. O le ala lea na ou le gagana ai i le taeao, na ou iloa e i ai lou taimi. E laitiiti lava lou tuafafine, o lea ua fai ma vae ma lima o le susuga i le faafeagaiga aua le galuega a le Atua. Faapea lea, ia, lau susuga i le 500, $500. Ia, lau Afioga Misa, ia, e masalo e leai se upu e faamatala ai le tou faaaloalo. Faafetai le tou amanaia o se tou gafa tou te le malu ai, vaeane le suafa. O le faaaloalo, ia faafetai, faafetai le fai i oimata. Ia moni lava, ua mutia le taala. Ona faapea lea, ia o le $1000 lea aua le paia o le tatou aiga. Paia o le tatou itumalo, ia, e le mafai ona tuua e le Taitai, ae le gata i lea o le Vaega Faaupufai, le tatou mafutaga i lenei aso. Ona faapea lea, ua foai e le Susuga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai tou faatamalii e tasi le $1000. Le tofa o le tatou itumalo, $1,000. Ma le meaalofa, $3,000. O le tuufaatasiga, $5,000. Ia, Leulumoega, ua uma a matou upu. A i ai se upu ua le tautamalii i le faafofoga a le paia o le tatou itumalo, faapea le susuga i faafeagaiga, ia e faapena lava upu o aso faapenei. Na i ai lea o le lagona, ia, leaga o lea sa e tautamatalii i lenei aso o le tatou mafutaga. O lou lafo lea, $500. Ua uma a matou upu. Ia, o le... Ia. Ia. Ia lava. Malie lava. Sa manatu le aufaigaluega e faatino atu foi le galuega alofa e pei ona faatino atu le itumalo. Leaga e mai ai ia Toelupe e oo mai ia Aperamo, e tau uma lava ia te outou. Malie lava. Ona faapea lea o le tala a le aufaigaluega, Omaia si au fanau inā o. Malie lava. O outou 51, ua matou fanau faaleagaga. Te le manao tou te feiloai mai ma le Atua i le auala, ou te fia vaai ia outou i Kanana. Ia toala fanau i lo outou vaega faaupufai, le ola fegalegaleai. Leaga lea na le 3 tausaga lea na sa fai ai le mea a tatou ma le afa, a ua fegaligaliai. E le, e le aloalo le tala a le faifeau, tuu i o tatou mafaufau ma loto e lui ai tatou, ma aua ne i galo, ou te ia te outou i aso uma lava. O la tou auauna lenei o Apelaamo, le tama o le au faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faafetai tele le faaaloalo i le aufaigaluega. Ia, ua susuuu le aufaigaluega. Faamanuia le Atua i le faagaogao tatou itumalo ma le tatou nuu, e ese lava le pugiloa, ese le puni matakogo, e toe lavevea foi le aufaigaluega i le mea lena ua alu atu. Manuia lenei afiafi. Ia, faafetai. Masalo o le a le luaina le saunoaga a lau susuga i le faafeagaiga. Ae i ai lea o le lagona ma le faamoemoe, ia, o le a foi atu le avanoa i lau susuga i le faafeagaiga, ia, e faauma ai lo tatou afiafi. Lo matou Atua, o lo matou Tama ia Iesu Keriso, lou Alo faapelepele, o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Molimau e Sarah i le fita sa feagai ma le femalagaai ma le galuega na fai, o lou lima lelei, o lou aao lelei na manuia ai. Fai lena ma matou tatalo i lenei afiafi. Lou aao lelei i luga o le Vaega Faaupufai i le itumalo ma i matou pe a matou taape. Lau foai i le malologa o le po ma le aso fou, faaauau o latou faiva ma matou feau. E viia oe le Atua i le suafa o Iesu. Amene. Ia, le paia o le tatou itumalo, mai ni faamanuiaga se lua aua le tatou feiloaiga i lenei afiafi. Hip hip! Hip hip! Tasi mo susuga i faafeagaiga. Hip hip! Tasi mo le Vaega Faaupufai. Hip hip! Ia, manuia le tatou afiafi.